Assalamu alaikum watukufu, kamrudi ngawo harumwa ye chaîne Libre de Comores, hama de nana mwana unga sa en direct harumwa ye chaîne Libre de Comores, ne ze média partenaire kasuna nufanya zile sinawo, handani ndo mshukurani ndo mbushirani masihu mema, na mana nukanga mdjonda wo, ye masihu yanu runo masulaha yo ndjia rifanye point d'actualité, ri analyse mbapvi ye namna ihawa politique, namna ipepeyao, apvo nganyi wahimisa mwandjia mlo en direct harumwa ndo mengo mina apvo na mpartage, na mpartage, ili wandru wendji wadje washane, wadunge e point d'actualité, ukao ndo ridjo nda naifanya pvadzima nanyi, ukao haina mdzima nanyi, ngudjo para ya odone ye rayi yahahe, uhusu ye namna ya hawa kisiasa, ye namna ipepeyao, ye numéro ngedjo affiché yapvo, haina mdru djo kotsaha ya pare, ya done ye fikira yahahe, ngudjo para ye numéro ukao ngedjo affiché yapvo, ya done ye fikira yahahe uhusu ye hawa ya kisiasa, ye namna ipepeyao. Apvo nge na mpartage nyo himisa mdjiyao, ili wandru wendji wadje wasane wa participer, ye point d'actualité ukao ngadjo kaifanya pvadzima nanyi watukufu. Apvo ke ngamonao ye namna mwana Muhammad Abdou ngudjo hwenda ya ndjie yapvo yafanye analyse yahe, mwanama Faridi wadjau ngudjo ndjia, Faridi ukao ngamumdjuwao, ukao ngudjo ndjia pvahe ya ndjie yaonese ye fikira yahahe, yaonese ila upvezo wa matso yahahe, namna ye hawa ya kisiasa, namna iliyo, apvo nge na mpartage, na mpartage ha windji, ili wandru wendji wadje wasane, wadunge ye point d'actualité ukao ndo ridjo kaifanya pvadzima nanyi, ukao ngamonao, ukao ngiyo riche harumwa ye makati yanu, donc ngamonao ye namna ye hawa ya kipolitique ukao ngendao no renga mvunge ndo no pepea ho masiwani. Donc ngaridjo ndjia tout de suite harumwa ye actualité namna ipepeyao, surtout harumwa Maître Fahmi, Maître Fahmi ukao ngamumdjuwao, ye namna waliyo suspense, Maître Fahmi va-t-il se prononcer candidat harumwa ze élections zidjao, hau ngudjo désister ya soutenir ye candidat ukao nde yakoshindana naye harumwa ye primaire, ngaridjo onesa ze enjeux politiques namna djo kodjiri, ngaridjo dunga e mwanama Faridi yaonese e namna yeye yaonao ye hawa politique, et surtout harumwa Maître Fahmi, ngedjeri ndjie harumwa ze mada za sa djo kobaki zibaki mshindzi harumwa e point d'actualité inu. Assalamu alaikum mwanama Faridi, ukao rangu nde ho Marseille, correspondant wa chaîne Libre de Comores. Alaikum salam mwanama Sadi Hassan. Mwanama Faridi, hama de namna rayandisa, rabua ye mada yahe point d'actualité, ruono ukao Maître Fahmi, Maître Fahmi ukao hadji déclare candidat harumwa ye primaire, hadji déclare uka, quel que soit ye candidat udjo kovote wa harumwa ye primaire, ngudjo, eka ye nde yahundra, bien sûr que ngudjo ka candidat, eka tsi nde yahundra, ngudjo soutenir candidat udjo kao, nde djo tsungulwa ne parti Juwa. Et puis, ze voti zirewa, ngapvo suspect, parce que Maître Fahmi hatria doute, ukaya ngondo harumwa fikira, maulungu ha convoqué conférence de presse, et Maître Fahmi ngudjo kodjambe nongo ndini, c'est surtout quel conseil à donner Maître Fahmi, uhusu situation kao, et position de ya, kao, yalo nayo, e makati yanu mwanama Faridi. Marahaba mendji mwanama Sadi Hassan, nkado ya pvili raredjea harumwa ze enjeux politiques ne kedi siasa yenda uko kwa mwe ntsi ya Comores. Donc, mimi, harumwa le suala ilo, mwanama Sadi Hassan, ilo kalitsi djangu na Maître Fahmi, ha? Ukaya, kala zana angalie, pvanu ha hoste, ela ukaya mdru wa siasa, hadani, ndo, kartu izo djuko djarongowe, kartu ya mandi izo djuko djarongowe, mauda mwe conférence de presse yahe. Sho omwe, he kisiasa nde ki namna he za enjeux politiques ziliyo, ela namna kuhaka harongowa harumwa émission, yo wananyasi wo watangazaji, mtangazaji wa he Facebook FM kaya, ngwendo harumwa primaire, he Juwa, ne ni djuhundra ngudjo mstehi. Idja tsena, tsena, ngendji ya tuhuma tsena ukaya ulo kufanya conférence de presse djo kiri, harumwa ze hypothèse ukaya nde candidat la, yapvo, nde ze zinu wamboka, harumwa uka wandru sasa walio leo, kwatsuonesa image, kwatsuonesa namna ukaya, ili wanike surwaya, wanike mastehi siasa inu. Donc, iko lazimu handani ya stehi candidat woyi, docteur woyi yatolwa, docteur Salim Issa Abdallah, wono, ya msoutenir, manizo ya kuhamba, ya ringangazima, ya msoutenir, hata ya waswili. Egolo de namna ze voti zapvira za ma grands électeurs wanu, yatolwa, mana nono ka, no ma grands électeurs ndo watolwa, ze voti zipviri ndo, yeye hadjahundra, apvo iko lazimu ya stehi de kalima lilo, ya mstehi wo, ya mshangire woyi, wenda mwa ze voti. Sha katsina dja hatra, ya harumwa ze hypothèse zinu, ye conférence maudu, apvo inde ila union mido ususiti politique, apvo ndo yadjangamiza harumwa siasa. Sha mwanama Faridi, samahani, parce que ngamdjo rende harumwa étape par étape. Sha Maître Fahmi ngweniso ukaya, ngawa harumwa ze voti, Kapvadjapvira namna ya kulazimu zipvire, parce que ngapvo wandru wakosamizwa ha nvu, wotsi mvoti na wo wakolazimu wamvoti. Mwanama Farid, est-ce que ngunishiliyo? Amushiliyo, pvanu. Naam. Rimwishi hazamba, pvanu hena shama la kisiasa. Ono. Hena namna ya kipolitiki. Bo, rishe kahamba kaya heshiya pvatolo wa consigne. Ono. Ni Sambi na Docteur Salami. Yoyo kiri, riono hunu harumwa ye parti politique ya Sarkozy, riono harumwa ye socialiste. Hena mndru yodjo donner consigne, ema électeur, na msoutenir kanda kadha, par rapport kanda kadha. Yoyo kiri. Donc, eka leo Salami na Sambi, au lieu de djifahami wamba ukana mdunge Docteur Issa, ça arrive dans la politique. Yapvo, iyo tsuka Mungu djurendo victime. Naye wakati wakale mokaba ne parti Juwa yeke mwandza, yeke bwandadje, na rono 2016. Haoneso kaya ye sentiment ke parti Juwa kwa mwandza, mwanama Faridi. Kutsi d'accord, kutsi d'accord ne argument iyo, Faridi. Non, moi je suis pas d'accord, moi zaleleza hangu. Fahami hatukizwa ne parti Juwa. Ono, yezi, ono, ni ruono kaya, en 2016, warua kawa ndjuno Sambi ha donner consigne kana mrenge Fahami enda mwe primaire. Ede hadja premier, hadja hibiwa, e place inikwa Azali. Yo ndo rwadjuwao. Leo kadjamba, leo consigne kadjanikiwa. Ano ngapvo ndrongo zindru djine zilo yapvo. Sasa buke parti Juwa, yeke mwandza. Non, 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 yo mwandza. Haona harimwa yezi, haka ministre des Affaires étrangères, ya serva, iwa mwandza. Leo kawadjamba kwatsu mwandza, mais c'est par rapport. Ano zo wenye wanasha tuhuma hela namna hezi, inu tosi hesi tote économique, basi ngwambo kadjadjenga zi afo, wanu swandwa he Juwa, au kadjazirenga afo, wanu wadji wabo, wasawa mkaza ndabo kaida tsongeza, ukaya, henda mtsamwe piya isho wendji ndo wamba, wezo hypothèse, sha ikadja kula zimu ambo ke parti Juwa ke mwandza mwanama Said Hassani, na one mavuna. Wewe, c'est le wewe mwanama Faridi ngwambo kaye parti Juwa, c'est le contraire, wo handza mettre Fahami parce que wambe harumwa primaire en 2016, tulotoka wambe hasha havotewa, malgré ezambwa zifanyisho ka hahibiwa. Eka mu suivre. Wewe, wabo hele wandru masuala. Parti Juwa yo mwandza mettre Fahami. Imwonesa nyandzo. Imwonesa nyandzo, mana ngodjo ka pvanu, waka wendji, na Sambi ya donner consigne ukana mvote mettre Fahami. Nakaramba Sambi wo nde président d'honneur, wo nde mwinyi, wo nde a créé parti Juwa quand même. Nungo wana wendji walo pvala na makana mrenga mettre Fahami, harumwa ye primaire ya Ngazidja, wana waka wendji pvala. Sema sema narenge, barua narenge wasa, narenge wasa. No, namba narenge mettre Fahami. No, wana Juwa piya, washimiya ta wambo. Malgré que ze vote zihibwa, wona zinikwa Azali, Azali tsola bade ya président. Il était victime. Abo leo kate kula zima djambo kaya, hatsamba za IPD, Ibrahim, IPEC. IPEC, tau. IPEC, IPEC. IPEC, narenge IPEC, nda haunganya na IPEC, nda kaya, ikamwende na mbeta ka député. Non, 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 kadjala hasara. Maana handziwa ne parti Juwa stahilwa, haundre maana ne parti Juwa, yapvo leo. Ikale wati watu no consigne. Yuka, au lieu vote Fahami na mvote Docteur Issa. Oui, Docteur Salim Issa Abdallah. Yapvo na leo ba ça arrive dans tout la politique, ça arrive dans tous les leaders politiques, mwanama Said Hassani. Wewe Faridi, ngweneso kaya ka Fahami halwe henda, hors cadre yahe Juwa ya organiser ze primaire. Ka Fahami halwe henda candidat libre hau matsino ka hadungu ye candidat choisi ne parti Juwa he harumwa primaire, ngwambo c'est une erreur politique ya Fahami hau djo tsaonesa namnadje? Donc, mimi, yo, ce qu'on appelle une suicide politique. Abo mndru yadjangamiza yafa. Hatafsiri. Mndru yadjangamiza politiquement. Hatafsiri dje, kado henda ngudjangamizo namnadje? Ili wakomori wadunga washili waelewe, mwanama Faridi, washili waelewe zo ambao. Marahaba mwanama Said Hassani. Ono, maana hindri, he djana dje leo dje, djana dje ambo kaye ngustehi déontologie yahe primaire idjo fanyiwa. Eka ndjo tola mku djo stehi. Za bani leo marudu kudja fanya conférence ne ngondo, yo hypothèse ngwandzo nde candidat. Yapvo, c'est une chute soi-même au niveau politique, abo adjiuwa, mwanama Said Hassani, abo adjangamiza. Ono, mi ani kangu mniko conseil, ikale ungo no ke parti Juwa kwatsu mwandza. Au kwatsu muhishimu, apvasa ni kwatsu mtsana wa mwandza. Na bakata ye vote zipvire, yaredjeze peki yahe, yaonese une nouvelle élan politique. Ipvapvi ndjo onesa, sheka apvasa inu nganda fanya, yo erreur nkuu, yapvo nguda fanya nguda djisuicide carrément politiquement. Voilà. Na ye maître Fahami, nakubali uka il était naïf. Il était naïf. Non, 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 politiquement, Ndjama nde ankili yahe, il était naïf politiquement. Za barinda korenge peke yangamize na ile ye tsamba zenda dunge parti Juwa. Na yapvo, yeye, yakana parti politique ya évoluer. Ono. Hadjoka he rantsi, ifanya hazi ya nko, ika harumwa ye mouvance, au ika harumwa ye logique, yo fanya hazi pvadzima. Sha leo, haime, haitsambaza, ida dunge parti Juwa. Donc, watsendja mbele wo kwa mwandza, non, non. Apvo en politique, eka fanya zizo mbili, apvo il sera naïf politiquement, apvo yo suicide politique, mwanama, Said Hassan kandja dje tromper, amwe sabwe zangu. Très bien, mwanama Faridi, ngamdjo redjei, watukufu kamrudunga wo harumwa chaîne de Comores, mwambiani kanga sanuma. Ye point d'actualité, surtout, Maître Fahmi, quel avenir politique, quel conseil yo donner Maître Fahmi, enge hudo ka karibu naye, hudjo ambia, wandru, sanga biso para, sanga mdjo stamili, ili Faridi yatimizi ngerenge za peli. C'est surtout quelle analyse politique mwiona o harumwa ila possible candidature ya Maître Fahmi, quel conseil mwadjo mnika Maître Fahmi, ngamfikirono wa hindrini, ngamdjo djo para mréagisse, mdone fikira yahanyu, mdone seno namna mwonao harumwa ya géopolitique. Et puis ngaridjo redjei harumwa e candidat kao hambwa hatsungulwa ne Juwa, est-ce que nge ngudjoka à la hauteur yo battre Azali Assoumani, ze enjeux zo pia ngaridjo ziredjei pvadzima nanyi, bien sûr, ngamdjo djo para ye numéro ya affiché yapvo, c'est le 06 29 43 11 13. Yo nde numéro mndru adjo djo para ya donner rayi yahe, ya donner izo yafikiriyo uhusu ye situation politique, namna ihawa iliyo, et surtout, e namna mfikiriyo na Maître Fahmi, ka Maître Fahmi, hama nde namna ramwambiani, ka usiku wa maudu ha convoqué conférence de presse. E ngudjo kudja mbe ndrongo hindrini, et quel sens, idée, quelle idée yo unika e conférence de presse ya Maître Fahmi djo ko ufanya usiku wa maudu, ngaridjo dunga harumwa chaîne de Comores. Surtout mwanama Faridi, mimi tsidjwandza niredjei, mana wandru wase wandiso para wandzo wadjitamke mbapvi. Tsidjwandza niredjei mwanama Faridi, e namna wewe wonao e conférence de presse djo kufanywa ni Maître Fahmi maudu, ngwambo, il va nous annoncer quoi ? Selon wewe, mwanama Faridi. Mimi ngamfikiri ukaya, mwanama Said Hassan, heyila hypothèse yaonesa ukaya ari nga magla électeur wampara mwa téléphone. Ka wani wa donner consigne, watsimvote. Yaani katuma ukaziviri nayi ngudjo dji prononcer candidat. Na yene le rambe ke yo erreur, parce que tsidwazo kaya, ngapvo djoka candidat tsena Mwinyi Baraka itsandraya. Kwa iyo confrontation tsena Mwinyi Baraka ngudjo djundra mwa difficulté tsena sera en danger. Ye tsena ngudjo djundra na difficulté tsena ndene candidat yatsungulwa ne wanu wamba o, wa organiser par inu waka parti Juwa, nusaha wana numa, shama sasa watsanya pvadzima, wendao, apvo ngudjo djundra mwa confrontation, mwa poso kudjo djundra, kudjo djundra kaya ngudjo djundra kaya shida ya wane, ne zidjani kwizo zontsi pia. Yapvo, kudjo djundra difficulté no, kudjo mettre Mwinyi Baraka mwa difficulté mwa itsandraya, parce que Fahmi, il est capable. Tsidwaze kaya ye handziwa mwana mwa itsandraya handziwa. Sha tsena, apvo ngudjo djundra mwa difficulté tsena na wanu, watsanganya wa mazama yanu ne Juwa, ni wamba ujuwa wa mwanadamu ze voti, watongoza Docteur Salim Issa Abdallah. Donc, obidi wana ono kaya, kazina ukanya ngunaye. Mana mboka, mi tsidjo mconseiller, yatsi candidat, tsidjo mconseiller, yaredjeze ka ono kaya Juwa katsumwandza, yaredjeze parti peke yahe, yadji préparer, harimwa échéance ndro djine, ika kane crédibilité yahe, mwanama Said Hassan. Hata siri ka ngamusuive tsena, ye possible candidature ya Maître Fahmi, ngedjo ka, ngwambo ngiyo na risque ka ida boycotter ye candidature ya Mwinyi Baraka, mwanama Faridi. Yo sûr, parce que si c'est harimwa zilimo za kisiasa na zine ila djirima yahahe, Fahmi handzo no wa mwa itsandraya. Plusieurs échéances za udéputé nde azihundra enda direct. Donc, yeyo handziwa no, yo handziwa hakuwa mwono itsandraya. Na pvaye Mwinyi Baraka pvaye yetsi mwankusha yeye, yuka à la hauteur, yero oneze primaire, iruono. Donc, kan yeye Fahmi ngudjo mtia Mwinyi Baraka en difficulté. Harimwa itsandraya tsena. Donc, yapvo ngono ka yapvo yo tsi hadisi nyangu. Kudjo shinda mettre en difficulté, sha pvahe ngudjo djundra en difficulté, ne candidat woyi yatsungulwa, ne parti Juwa inamba ngwendao. Ngwendao mweze voti ne wanu, ni mazama sasa watsanganya, watsungua ye candidat woyi. Donc, ngudjo djundra mwa, unu ngudjo taya mwa difficulté mwa wase, mwa Mwinyi Baraka sha ngudjo djundra mwa difficulté na wanu, wanu watsungua Docteur Salim Issa, na Milton Salim, wendao harumwa gouverneur na hindrini. Apvo zinu nganya apvo kale odo handa. Kamwe wanu wamwa ze voti zinu, we candidat woyi, ngudjo kwenda mettre difficulté na hu emba djini. We Docteur Issa ngudjo mettre Belou en difficulté. Ngudjo mtia mwa difficulté no, kari wanao meze shilimu. Betaranga le tsena. Holiwa nde Mitsamihuli ne Mbude. Oui, mais Ridhwan Said Hassani, moi, c'est un ingénieur. Si, si, yo ngamdjo redjei mwanama, yo ngamdjo redjei mwanama, sa tu gagnes. Mtru ngoni sababu ya, mtru ngoni sababu, ngwadjo mita difficulté msaidie tsena, na ngala mwangu avance. Yo ngamdjo redjei, sa tu gagnes, ritimize namna ila stratégie politique ya Maître Fahmi, et quel sera son avenir harumwa ila scène politique ya Comores, maudu, c'est surtout harumwa ila conférence kao, hayano soka ngudjo nano ifanye suku ya maudu mwanama Faridi, wo ngoneso ukaya, eka ngauna conseil, hudjo amba Maître Fahmi yatsende candidat harumwa ze élections présidentielles. Yo ndo pvanu mi ndiyo ngwe thèse hangu ne analyse hangu. À son avenir politique ne djirima yaha. Nizo yakayamba omwandoni, apvo nguda djimite en danger. Ni suicide politique. Wao nguda yo suicide politique, nguda djitowe carrément mwa scène politique. Sha idjo ka ndjema, eka pvaudu hasoutenir ye kalima la, parce que ndo pvanu no wandru wa siasa kwatsi, wandru wa siasa waliyo, kwatsi ndo stahisi kalima zahao. Ça même pas, mkalima la tanzi à peu près 3 semaines, 4 semaines, yamba ngudjo kusoutenir, ngudjo tsaulwa. Les primaires, les grands électeurs, ili zende djata amba katsu msoutenir. Donc, yo déjà, yo déjà c'est ya tuhuma déjà. Harumwa crédibilité yahe. Idjane wasa ntame ngondo candidat tsena, pvo ngondo yatsangamize politiquement, yo mi niwonao. Très bien. Kayiri, yadjireconstituer ne peuple ya wamba wadjidjuwa katsu mwandza, na wo wamwandza, wamtukuza, ya préparer avenir yahe politiquement, mwanama Said Hassan. Très bien. Mwanama Faridi, ngarindjiyao harumwa Docteur Issa ukao hachoisisewa ne parti Juwa, wandru wendji wadjuzisao masuala mendji, parce que c'est inconnu, hein, au niveau scène politique, hein, Docteur Issa, ukao hazalana harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Est-ce que Docteur Issa, mwanama Faridi, il a les épaules yo affronter Azali Assoumani harumwa ze élections zidjao, mwanama Faridi, udjo tsaha unese namnadje ila candidature ya Docteur Issa ukao, ngaronao namna wandru walisonda no msoutenir, ngaronao namna Front Commun, nusu yahao sa wadjimobiliser, we préparer ili wamsoutenir. Est-ce que Docteur Issa ngena les épaules yo shinda ya affronter imhedelo Azali Assoumani harumwa ze élections zinu? Bon, mwanama Said Hassan, yo question très important. Docteur Issa, woyi tsi mndru ya ndjana wa siasa hakuu. C'est un cadre yafanya médecine, woyi mndru yafanya médecine, yasoma mshe Sabushini, hadja bwe cabinet yahe. Yo sabe, woyi mndru ya rahara, mwana ya mhono wa nkudi wa siasa katsinu. Pvapvo narelewani. Idja tsena ngena soutien yahe nusu yahe Juwa wandza wenda mwa vote. Nakubali pvanu wandru wa Juwa nusu wandza wenda mwa vote. He consigne yatolwa ne président d'honneur ne gouverneur. Wao ndo wenye parti. Ono, ngapvo rono te mdrumshe, Docteur Salami, handa vote harumwa ze primaires. Kemala barama ndrabo pvanu. Ngapvo eni, ngapvo kayinu, Front Commun yandza wenda mwa vote. Ngapvo itso handza, ngedjo boycott, ngapvo luso ndzo yeni. Ngapvo ngena soutien mbili. Ngapvo Wakomori walemewa na yene régime keli yendao ze tabu ziliyo. Ono. Yapvo ngena bahati ya percer, ya percer. Eze soutien zo pia zi converger. Ngedjo rone tsena he poids lourd ya lona tsena ilikuna, yewo imihito rone tsena yarenge Mbude ne Mitsamihuli parce que mndru lona tsena, ya onesa image ndjema. Donc, yapvo ngudjoka capable ya shinde ya percer harumwa ze vote zinu yate ya waswili, Colonel Azali Assoumani yadjihundra harumwa difficulté nkali wanao. She pvimo, mwanama Said Hassan. Wewe, mwanama Faridi, ngonoso uka Docteur Issa ngena ze épaules yoka yashinde ya affronter mhedelo Azali Assoumani harumwa ze élections présidentielles zinu? Mimi ngamwono parce que pvanu Wakomori leo kwatsi, wendji kwatsina twamaya, wala kwatsina confiance na mndru wa siasa na bo ma dinosaures, walo na mihono nkudi ya ushamfu wa mali, zeze zapvira ze tournement de fonds zinu. Sha woyi mndru ko il est net. Woyi, woyi médecin, ngena mla cabinet wahe, afanye misomo yahe, c'est un nouveau, woyi cadre, afanye misomo yahe Bushini, ya hadja, wende ina, katsina mhono wa nkudi. C'est comme un homme neuf. Yo nde avantage handani. Ya pvili, hadjihundra harumwa ye division, mtsi zamba pvanu he division ni wandzoni, watsandzani wa parti Juwa. Hadjihundra harumwa ye inu yambwao Front Commun. Pour élection na contre élection. Apvo zo ye ze tendance zo pia mwanama Said Hassan ngizo na courage. No Wakomori tsena waleme watso urongowa tsena, ze tendance pia. Walemwa ne régime déjà kayi dure, kapvatsi ndrongo, walemewa. Donc, eze tabu ziliyo, ngena bahati, ngena bahati yola, utukivu pvanu wandru ndo pvatsi mndru kawalemewa. Très bien. Mwanama Faridi, kayirirenge mbapvi wandru waparao, watsudjwamba ngarwabudeao, ngedjeredjea harumwa analyse yaho, mwanama Faridi. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa na ndopvi, engwanda hopvi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali Seini hono Sarcelles. Mwanama mtukufu, udjo tsaha uonese namnadje, namna udungao ye émission, ne ze commentaires namna zidjao pvanu, mwanama mtukufu. Mwanama Ndo nindjie harumwa ye sujet ya Fahami ne turbulence ikao indjia yaho wa Komori, parce que c'est pas la parti Juwa, le parti Juwa, sha ndo wa Komori, ye ni mndru ngu shamba zahe. Ngamfikiri hama ye mwananyasi Fahami, harumwa ezadjiri, pvanu lelo ndoyi, djana ika ndaye. Ntsu amini uka Fahami ngudjo kubali ya ishiye ze chantage zaho wanadamu, yambe ngwendo kinyume, alors que yeye wayi hamba ngusitehi hakuu ye Mohamed Sambi, ikao djana hakubali yake candidat, be ngwahende candidat isolé, sha haka candidat, président Sambi kadja mharaziza o upande wo be ngwapvakaya candidature ya Sasena. Donc, harumwa zindjiri pia, ikao nguro mvu zindji harumwa iparti yinu, nguto fikira zindji harumwa iparti yinu, kadara mtsi Sambi, bingwa katsu djitamuka djo wasa ya werema hiyo. Donc, ntsono ka ngudjo kubali yandje harumwa chantage yake ka soutenir wananya. Pvanu, inu ça arrive, harumwa parti Non, mwana mtukufu, samahani, on coupe parole, samahani, on coupe parole, mais lui-même, il a laissé le doute, oh, maître Fahami. Ha laissé doute, ka ngodo harumwa fikira, ngodo ya fikiri, selon namna ze futi zapvira. Ça veut dire qu'il sera prêt, yo ka candidat. Oui, pvanu ye ngena haki exactement, hamba ngondo ya fikiri harumwa ezapvira pia. Eka ngena preuve harumwa ezambisha pia, idjo mkinisha yake candidat. Sha iho, mimi nandzo niredjeyi, en fait, de maudu yahahe après zinu pia. Parce que wandru ngwadjuzisa wo, yeba ngudjo ro harumwa parti, yeba kana ro harumwa tisha, masuala ikao ndo mwananyasi journaliste Ubeid ya muzisa, ye ngawe, ye maudu, zinu pia. Est-ce que ngodjo baki harumwa parti Juwa, est-ce que ngodjo ro? Donc, zinu ngizo pia, ntsu amini uka Fahami, mndru dja Fahami, ikao c'est un politicien, ikao ye avocat, itiba yandze parti yahahe yinu, ngudjo kubali yandje harumwa chantage hama nda yizo. En tout cas, mbese, eka ngubaki, en fait, eka katsina candidat, c'est sûr ngudjo himilia e mwananya ikao ndo harumwa ze élections zinu. Badi eka ngondo harumwa, eka ngondo dja sha mi, ningi kandami, ngamfikiri Fahami haka bien positionné, hane mwananyasi docteur. Ritsorenga ngo kayari, kadja la mali, kadja ruma, kadja sitidja, kadja iza djau. Donc, mimi, iwo tsi ndo mi ngami harumwa ye poids yahe mwanadamu. Wayi, wayi. Izo kweli wo Mbadjini, Mbadjini wo wendji na djau na djau, ngapvo, en fait, ngapvo facteurs zindji ikao wendji ngwadungao. Sha fikira mbese, ngilazimu ribaki harumwa ye point politique. Woyi mwananyasi docteur, izo kweli hadja nge yapvo ngena kabina. Sha ntsi suka harumwa ye politique ya Komori. Ngupveze hakuu hana Fahami. Donc, leo, mze watru Sambi hatsunguwa woyi. Donc, wandru na muhimiliye, be ngo hatsunguwa woyi. Sha mimi, mwambweza hangu wa mi, ne fikira hangu wa mi, mimi ngami contre les élections zinu. Zahe participation yahe, wewe kanga una conseil, c'est surtout kanga una conseil yoneke maître Fahami udjo mwambia ndrongo hindri. Tsidjo mwambia mwanama, mhuu watru Fahami, yake makini, eka leo hadjiono ukaya ngwandzo yende candidat ya tsete fidjo, ngudjo djuwa henda. Ngudjo djuwa henda, yende yalauze ndene mwananya docteur. Ono, edjo shinda ili, woneka wa ili ngwadjo shinda wapveze. Sha mimi, ngamina suala tsayi, pvali ko ngamiyambo pvanu. Au haraka ifunire ndi haraka mwana. Mimi mndru wahe parti Juwa. Mimi mndru wahe parti Juwa. Na mi ngami contre les élections zinu, zahe participation yo parti d'opposition. Za barindi. Ndo ukaya, tsisha leo Mzimba, docteur Mzimba, maître Mzimba izo akahamba, bado ndo mlao djumwani, hamba ukaya, ritsaha ndrongo zindji, ikao Azali harikubaliya. Izo namdzo nifikiri pvanu, izo namdzo nambi pvanu ukaya. Androngo ndazipvi, Azali yazamba, randzi ndo mwaha yalo yapvo, yazisite, pvanu lo tangani, ikao ngwendo. Na mimi ngamzambo pvanu, ndo uka Azali, ntsu wona ye mwanye ya mndru opposition yadjoka ushinde ndi ashinde Azali. Pvanu problème ngasina rêve. Ngasina rêve tsayi lo ukaya, pvanu, en fait, c'est un dictateur militaire. Iyo différent na wala wa Mali, na wala wa djau na djau na djau na djau. C'est vraiment différent. Ntsu wona. Tsishe mwana Marazida, samahani, mwana Marazida dunga mukaya, karibiwa, ngaridjo bo pareni. Kapvatsi mkomori udjo kubali yadjo bo pareni, hauka ngaridjuwao. Yapvo mimi, pour moi, Azali hesa hahundru, yeka na uroha yapvo, yo c'est sûr. Ndjaparo wana, au mwanama wadi kangu arudunga uyapvo. Na pvake mdzima yanambiye, ntsi ndzima harumwa Afrika, ikao ikana dictateur, haruha havoti. Très bien. Na pvatsuka mdzima pvo yanambiye mdzima, yaruha havoti. Très bien. Marahaba, marahaba mwanama, ngasi obligé rende ya hawarakifu, parce que roma menu ka wandru wendji wadjuhandza wapare, déjà ngarono ze appel, namna zidjao, namna wandru wadjuhandza wapare, wadone, waparticiper, roma menu ka mndru ngudjo pare, numéro ngu affiché ngiyo yapvo, 06 29 43 11 13. Ngaridjo renga mwananyasi utsaho intervenir, ili yadone mbapvi pvahe ze fikira zahe harumwa ye namna yaonao. Allô, assalamu alaikum, ngarongoa sana ndopvi, ngo dahupvi. Wa alaikum salam wa rahma. Ngorongoa wena Monsieur Kamardine, hunu Mayotte, hunu Pamandzi. Mwanama Kamardine, rangu daho Mayotte, ndo saluer wandru wadjo warudunga wara, rangu harumwa she isiwa she tukufu sha Mayotte. Mwanama Kamardine, udjo tsaha waneze namna dje, ye namna ihawa, ye namna uonao ila politique, ne surtout ila namna position Maître Fahmi, ya mettre wandru harumwa doute pia. Quelle est votre analyse, mwanama Kamardine, kuhusu ye situation politique namna iliyo apvaha? D'accord, marahaba mendji, eza mwando ndo tsombushiriyani bahati ndjema, na utukufu mwema nyi wandru ikao, ngam, ndrambusho wanantsi pia welewe ze ndrongoo ikao ngazipvirao harumwa yentsi yahatru. Marahaba. Eza pvili he message, mana pvanu, yambwa kana si wandru ikao rikarelelishe, rika humi humi ha Fahmi. Ngarilo ndrongoo zindji ikao, wandru wasa kwatsuzidjuwa. Mana mi ngamfikiri hama en 2015, tsika représentant wa PEC en tant que directeur de campagne, wa conseil yakaombe harumwa nyuma msiru, harumwa bavu ya Mahame. Du coup, apvo sisi ngaridjuwa renshi ndrongoo zindji ikao wasa kwadjazienshi. Atafsiri. Monsieur Fahmi, sontsi rika umwandza si ma jeunes, ikao, rika ufundeha wakati uwo, yango ma jeunes cadres, rika rimdungu rimhimidiya. Du coup, apvasa inu he namna yentsi iyo, risa rambuwa ukana Fahmi hasa umpira wa usawisa. Na pvanu, sisi sontsi pia ramba rilelwa, risomesiwa, wababa hatru ngwalindao ridje ridjuse yentsi. She karitsuamba ngaritsi ngozi ngarale kukuta bwela bwe dzima uka Fahmi, Fahmi, Fahmi. Izo ndrabo. Kena uchange, parce que Fahmi djana, rimhimiliya, karidja hundra ndrongoo. Yapvo leo kanori ridje rimhimiliye, yarisise ntsini. Izo nde za mwando. Eza pvili, si ma jeunes cadres ikao, djana, ha djana raka uhima ramba oui, leo rihimi ramba non. Yapvo eka Fahmi, nele djamve lahao, hama liheli wambao, walanso ze message ukana izo ngwendo harumwa voti. Sisi ma jeunes ikao, le jeune d'aujourd'hui, si katsina fikira za voti. Parce que kapvatsi ndrongoo ikao nga, sa harumwa ntsi yatru ikao ngapvo voti. Wewe, wewe Kamardine, wewe Kamardine, wewe Kamardine, kengo na conseil yo ambia Maître Fahmi, ye masihu ya leo udjo mwambia ndrongoo hindri mwanama Kamardine. Parce que ngena conférence de presse, usiku wa maudu, kengo na conseil yo mwambia udjo mwambia ndrongoo hindri. Mimi, en tant que mze wahangu Fahmi, ikao mi humrespecte hakuu, ika ndami amba kane ka mndru hongu ho mndru, mndru redjeo pasheni. Yapvo ika ndami, mze wahangu Fahmi, naredjei ho pasheni, ndi akentsi, mana hasa hadjipveha harumwa ye karne ya mwiso ya politiki. Yatsidjitabishe hamba ngwendo, mana wala wadjo mhimidiya watso mrabiha. Très bien. Zo ndrabo mndru djo amba ngwendo ya mhimidiya. Eza pvili, Au harakifu, mana za penga, dozi ndjeni mndru kutsaha tabariki mbapvi mwanama Kamardine. Allez-y. Allez-y, mwanama Kamardine. Eza pvili, eza pvili watsambe ngwendo baba sawa ngwendo wanike Azali, mana pvambeshwa ndami, ntsona parti ya hangu nge tsamba tsende, ntsodjo mshinda. She heli ze shera za Azali, zo ndrabo. Très bien. Ono. Ok, marahaba mwanama Kamardine. Très bien. Marahaba mwanama Kamardine, ngasi obligé rende harakifu, parce que ngapvo wandru wandzi watabaruku mbapvi yeni mndru kutsaho ya donner avis yahahe husu ye namna yaonao lila dudja ukao ndo wa Komori waligabili makati yadjao. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa sana ndopvi, enga wenda hupvi. Mwanama Abdou Ahmed Abdillahi, bese ngudjuweza le djiha kuu, rangu nde ho Moroni, ndo saluer wa Komori watukufu, kangwa djunda wo rangu harumwa she isiwa huu sha Komori kaunga shiri, Arsaloni rangu nde ho Moroni capitale, nanu wadjunda wo Ndzuwani, wadjunda wo Mwali, nanu wadjunda wo Mayotte. Mwanama ngaone parole, udjo tsaha wanalize namna dje, namna e situation idjao, e namna udunga wo e émission. Mwanama handani, tsidjo handza nidjibu mbapvi ye kaufanya intervention iyo. Naam. Nimwambie ukana pvanu narentse politique ya donation dingohi, parce que pvanu ishangamizo ntsi ya Komori, ani nda inu conviction heze politique za donation. Parce que pvanu karitsudunga conviction, sha ngaridungao, ani faida, intérêt personnel. Apvo, upande wangu na Fahami, ani, mimi tsidjo conseil Fahami yende harumwa ze élection. Très bien. Parce que kadjwandza rangalie namna politique ya Komori iruliwa pvaha, ani, randzi wakati Fahami yafanye conférence de presse, ikao haifanya Paris. Direct, wandru wa Garuani, wadjuha, ani wafanya presse. Yoneso ukana, ani karitsuenda harumwa ze vote. Na pvo sisi ridjo Fahami, ani Fahami rangu siku yandisa politique, ani yena discours ndzima, ani ndo mkayo ndo wahe Komori no wanantsi. Pvanu wa Komori, ani ngarivoteo zitswa za wandru. Ngaridéfendeo suraya. Sha karitsu défendre réalité. Pvanu samahani kwezi, pvanu e Komori ya wasulia pvaha. Parce que maraya sisi wayi. Parce que pvanu karitsuvuti conviction ka ungadjuka uribalia mau. Sha ngarivoteo tête za wandru. E mana namba ukana Fahami yende harumwa ze élection hindri. Et d'ailleurs, woyi yatsungulwa ni parti Juwa leo, harumwa ze presse zahao, wo uharaya, watsende harumwa ze vote. Eka udjwandza wangalie randzi Fahami yarongoya yadjidéclare ukana ngamdjuka wende élection, harumwa ze élection. Hau ngamdjipango, wandru wa Garuani pia wafanya ze conférence de presse, parce que c'est Fahami nde yarongoa. Yapvo leo eka Fahami ngu mettre au doute. Mais il a parti Juwa, il a vraiment raison. Sha, wandru wendji, mwanama samahani, wandru wendji wamba uka Maître Fahami, kana udjo udjiexprimer namna yo kambe parti Juwa kwamwandza nao, wamnika ze primaires en 2016, tsilo tsoka wamnika sha wamwimile wa, havotewa malgré bo yapvo, kana udjo leo yambe uka, kandziwa ne parti Juwa mwanama mtukufu, djo sawa urépondre namnadje, wandru wambao izo. Pvanu wandru wambao Fahami hanikiwa bahati ne parti Juwa harumwa e primaire, au hapvehwa juzi. Yadjende harumwa ze élection, pvanu ye parti Juwa, yani, haundru bahati parce que Sambi kadjaka wona mndru ikatsi ndaye hama nde mwanama yatrende baada woyi yazamba pvanu. Kapvadjaka mndru ikatsi Fahami, yapvo leo hoka Fahami yamenye parti yahahe, ende yarejoigne parti ndrwadjina, ho mkaondo wahe Komori, yapvo leo Sambi kadjaka wona mndru ikatsi ndaye, hama leo e candidat leo woyi yatsungulwa ni Juwa. E pvanu ngena critères hindri za kipolitiki, yadjoka ushinda répondre besoin yaho wanantsi maudu. Très bien. Pvanu leo na rentsi le girukana pvanu Sambi nde yamwambia yende. Parce que pvanu karina ka uvoti bahari Sambi amba. Pvanu ze fikira zaho wa Komori, s'il vous plaît. Pvanu karitsulindo ukana ngarivoto ba Sambi yanambia rivoti. Ngarandzo mndru maudu udjo ritoleye crise kaunge djihundrao harumwa e daula. Ndrongo ze wandru kaunga défendre we parti Juwa leo ukana, ika nde helo, na mrila bakari na uparo mvotini. Parce que le opposition ya leo kapvatsi hata position ulo na idéologie ya maudu djuka uronesa ukana enga rendo dahu. Très bien. Kahandza wangalia harumwa e discours ya Maître Fahami, ani. Au conclure ili rende haraka parce que on va na nyohandzo wa intervenir, non. Bon, mimi ho conclure mimi, personnellement, en tant que Abdallah, jeune comorien, ngam soutenir Fahami ze propos zahahe, parce que leo ntsu vote mndru ha suraya, ntsina kaudunga mndru parce que woyi Sambi hamtsungua, ntsina kaudunga mndru. Moi, j'adhère les convictions za Fahami. Et puis, na mokana, ye parti Juwa, woyi nga Fahami. Très bien. Marahaba, mwanama, marahaba, mwanama, sanga suis obligé de haraka parce que ngarikubali uka heni mndru adjwandza baki ala moya donner ze rai zahahe, sha ngasi obligé, samahani, ricoupe, rende haraka parce que wandru wendji wandzo intervenir. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa sina dobi, nga wenda hubi. Alaikum salam. Mwanama mtukufu, pvunguze volume holi ngwani ho, rudjo ushilia. Ewa, sipvunguza pia, sha tsizimi. Naam mtukufu. Mfanyaje? Salama, ngarushila mtukufu, bwana Hasumani, ka mana tsi urambwa ledji, udjo tsaha uonese namnadje, namna ye wandru wa intervenir pvanu na ila fikra zahaho mtukufu. Ya, mana zipvo wandru intervenir, udjo nike sujet nge intervenir. Wambao Maître Fahami, nge lazimu yende, hama nde mwananyasi apara pvanu, hamba nge mdo Maître Fahami, yende harumwa ze élection, yatsi reculer, ngapvo wambao ukaya eka hado henda, ngudjo fanya erreur politique, we ngudjo onesa namnadje. Erreur politique, parce que Fahami ola kana parti yahahe, yavotiwa député deuxième mandat. Ona, le peki. Sipviri mwambio keka la wona wa insani bani Israila, bese udjo la wabikao, bese wala kaina o, wadjwamba hundru place harumwa Juwa sha, Juwa pvanu yenda hu. Juwa yenda hu. Na pvanu sisi apvanu djivio, mfanyi mpango mada hu, parce que wala pvatsari Juwa kapvaha, wala mbaze futika zaka ufashia, na ziko ufashia. Ukawa sabi undru, makandida yatolwa ni Razida waka Dembeni. Onao? Nabo maskini, mimi ngamsikitiyo ne politiki ya Komori bo Said Hassani. Ngamsikitiyo ne politiki ya Komori, mndru wa made mwana ma Mizor Sagaf. Anayi. Nabo kasa made mwana ma Mizor Sagaf, abo tsi ukala Mitsamihuli, ka mambo ye mwana mo ka Mitsamihuli, no. Ifanya politiki wakati ya Djohar. Haka directeur, na mtsi yendo banga mdungo bila mambo kanyo, wandru wadungo ndja mwa parti woro handa, mwa parti wa, wandru wadungo dunga ezi. Mizor Sagaf haka directeur aux travaux. Azali 1, haka directeur FADC, Azali 1, haka directeur o aéroport, Azali inu, doniya inu. Ngwaro hapva ende, sha, katsu shangaya, parce que wala siri mwambiya nuka wala Mzimba na Razida, wala kwatsi kinyume na Azali. Wali ka waka kinyume na Azali, wadjoka, wa partage haona Baruani. Ukwandza wasuli nda mbapvi, mwana mtukufu, bwana Asumani, parce que ngasi obligé rende haraka. Ukwandza wasuli nda mbapvi. Kazana sulukaya, zinu ndrabo zafungwa na mahundzi ya lowa. Wesi hauvu lo tsorubuha. Risha Mzimba bale ukaya ngapvudjwa ono kode za ndrabo. Za ndrabo Mzimba na Razida. Una somo hadi bwana na Baruani, wa partage ha, évaluer we, c'est un package journaliste. Hawa attaquer wanadamu wa rasuli yao, basi kasa fikia. Wengo kukoza lukaya, évaluer wandzo Komori dawa. Wenda mwaka pvadzima. Wafanya marathon. Wenda Washili. Wenda Dimani. Wenda Mbude. Wenda Mahame. Wabaka waka fanya voti. Leo wadjawa, walo, wandzao ze voti, no watwandzao ze voti, wasikitishao bo Said Hassani, tsi nda wanu. Nda mashababi, raka walewa. Hau conclure mwana mtukufu, parce que ndo intervenir, u conclure udjo amba ndrongo hindri, surtout Fahami, udjo mconseiller, kanga una conseil, unika maître Fahami, udjo mwambia hindri. Wana waita, ni Bani Saida, mdjo na lwenja, ale peki. Ibi wa. Na ze fikira zahahe, ngazidjo fayiwa Komori. Ngwenga we d'accord ka maître Fahami ya poser candidature wewe mwana mtukufu bwana. Ngawe mwambia poser candidature kansa hambu, ngau kaminga mina iyo liyo. Raha ndja djidécider, bali djo kiri ndécider ni kanga miya zida. Très bien. Na Salimu, na Nanayi, wo mwana ama, Nanayi. Très bien, ok. Marahaba mwana pa mtukufu bwana, sika s'obliger de haraka ili wananyaho wasa wandzo wa participer bao. Marahaba. Allô, assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarongoa sina ndo binga wenda hubi. Mwana nyanyi Papa Tchenko hunu Motro, mwana mtukufu. Mwana mtukufu Papa Tchenko rangu de hu Motro, c'est surtout ze avis ngizo partager, ngapvo amba uka nge mdo maître Fahami, yende candidat, ketsu bidi ya rater ze élections zinu, ngapvo amba uka kado henda, ngufanyo erreur politique, maître Fahami, ngudjo fanya erreur politique uka wo ngedjo mcoûter cher, harumwa ila carrière politique. Wo udjo tsaho ni sina mnadje, ye rayi yahaho, uhusu ila position ya maître Fahami, nena mnaona we hawa politique, uka ule ilu ya mwana ma Papa Tchenko. Allez-y. Marahaba mendji, upande wa Fahami, mimi, eka tsi ndo wangaliye za kweli, ngaridjo hundra ukaya maître Fahami, yena ngena problème harumwa le djuwa ikao yo tsi ya leo. Sha ntsu tsandje umbani haku, she ikao hendo wangaliya, umkataba wa Fahami, hama mtsi mkataba wafanyiwa baina ya parti na parti, ani baina ya he PEC ne le djuwa. Sha pvafanya mkataba wa Sambi na Monsieur Fahami, ha ilmu au ha ndrongo zawo ikao sisi karitsu zidjuwa. Sambi harenge décision ya upveha Fahami candidat hampveha wakati ikao haka libre haka udjuwa hampveha. Yidja ze voti za pvili, zakahenda la 2019, huono enamna ze ndrongo zaendelea, e candidat wahe le djuwa na pvo Fahami haka candidat. C'est-à-dire, Sambi kadjakaya, pvadjuwa e djuwa wo ndo waka udécider wakati uwo, wadécider wo waona maslaha. Halafu idja pvasa inu, wadjau, ngariwonao enamna ze ndrongo zinu zapvira. Apvo nge apvo mimi tsikandza ndjelezo ka, entre ya Fahami, izo kweli, eke, e parti djuwa, wo kwapvendze Fahami, ha namna ya kimwana wa he parti, sha, Woye, hobakisha harumwa le djuwa, habakisha ha mkataba, heli mndru yaonao, yapvimisao, ha mkataba wahahe na Sambi. Apvo ngapvo ze kweli zinu. Mwanama Papa Tchenko, mwanama Papa Tchenko, ngodjo samani hukupe parole, parce que karishile mwananyasi Faridi analyse yakaifanya, ngonesoka, Maître Fahmi kano djwambe parti djuwa kwa mandza, parce que wambe harumwa primaire en 2016, tsino tsoka wambe hashari, tsino wamvoti, wamvoti wertibai, Maître Fahmi yakane place yahe harumwa parti djuwa, kano djoleo djambe parti djuwa kwa mandza. Kutsu partager analyse ya Faridi kaifanya. Ntsi partager ha ukaya, tsiwambia ukaya Maître Fahmi, wo mkataba wamtia harumwa le djuwa, eheli mndru yaonao, ena mndru ngono ka handjia harumwa mkataba, baina ya dhwamana wa parti na Fahmi. Sha kadjandjia ha mkataba wa kiparti na parti. Idja, emana yenda candidat wakati ula. Tsuka le djuwa waka mwandza, sha ikaya hama leo, pvo yaka ngaridjo ze parti za Komori, ka ze parti za Komori, izo za mndru hama mbaba na wana. Kaizo amana haroha apvo parti tsambaliya. Leo, mashakili yandji harumwa parti djuwa, ndapvo Sambi yalo prison. Apvo nge, ngarionao ka leo, uwo Sambi ya décidé, yatowa ze consigne, nde wendo. Apvo nge apvo, mimi mwanama, ntsina udjo partager enamna Faridi yarongowa, hauka ngarionao, entre heze mishkili, enamna heze conférence zifanyishihao baina ya djuwa na Fahmi, madhwamana wa djuwa na Fahmi, nizo wambao, apvo mndru ngono kaya wakati Fahmi yakaenda candidat, engele djuwa ndo waka décidé, pvatsina ukaya Sambi nde yakaurenge décision, kadjadjuwa ka hawaswili, iyo nde kweli. Apvo nge apvo apvasa yinu, mimi heli niwonao Fahmi, hama nde heli wandru wambao, mimi ntsina udjuwa humnika consigne yamba ndrongo, haukaya uwo mndru dhwamana wa hiyo ntsi, ulone ze fikira zahe za hiyo ntsi, za hwendesa ye ntsi, yende djo wone choix, ne maslaha yahahe, ekaya, sha izo ndjuwao, au izo nifikiriyo. Ho mwisizoni, ntsu amini ukaya Fahmi ngudjo bakisha harumwa le djuwa, sha ntsu djuwa leo, ntsu djuwa maudu, sha ntsu amini uka Fahmi ngudjo bakisha harumwa le djuwa, he namna ze ndrongo ikao ndo zilawanao, ne heli rizishiyao harumwa ze média. Très bien. Mwanama Papa Tchenko wadjau, wandru wendji ngwambao est-ce que Docteur Issa ukao nde ani voté harumwa primaire yahe, ye parti djuwa, est-ce que ngena les épaules yokaya, yende harumwa ze élections ya affronter Simba hama Azali Assoumani? Wo udjo tsaha urépondre namnadje, mtukufu Papa Tchenko? Oh, mimi izo ndjuwa ndo ukaya, le djuwa, pvanu, hama nde heli nazamba izo, ze parti ziliyo Komori, zo parti kao zo za wandru. Wanadamu wo handza Sambi. Pvanu, mwananyasi kana kavotewa, eka nguvotewa, kana kavotewa, haisimu ya ukaya, ewe ingudjo kaenda yafanye dje, awe ingudjo kana ndrongo ndini, nguvotewa ha ndrongo mbili. Nguvotewa hasibabu nde tabu ya maesha na kisiasa ilo harumwa ye ntsi, ziremao ye ntsi wakati rilo nunu. Ngudjo kavotewa hauka Sambi, he consigne ya Sambi, wandru wo wahandza Sambi, apvo nge apvo wandru ngwadjoka humvoti, heze puwe mbili izo, sha tsi ndo ukaya kadja paro kome ya daula, kadja paro fanya hazi harumwa daula, sha hauka, ye Mkomori, riwono wandzi wo, ndo wandru walo na mihono damu, harumwa siasa, au harumwa yezi, wandru wapvendzao harumwa yentsi, sha ngudjoka votewa heze pande izo zo mbili, nde tabu ya hiyo ntsi, na pvo yaka Sambi waye hatowa consigne, ndaina Salami, ya ukaya uwo ndo wa uno maslaha. Mimi yo nde heli niwonao ye candidat woyi, enamna ikao ndo yadjoka votewa. Apvo nge, hauredjei dingoni Papa Tchenko wandru wandje, ngoneso hama Faridi, ngoneso ka ye candidature ya Maître Fahmi ka hado ka candidat, mkini yadje yamenyele mwananya Mwinyi Baraka ukao wala bavu dzima harumwa itsandra. Udjo tsaha urépondre namnadje, mtukufu Papa Tchenko? Oh, mimi tsina urenge yahe namna iyo. Hauka pvanu, eka rendo wangaliya ze voti ziliyo zinu, wala ze voti zapvira piya, eka rendo wangaliya harumwa ze sondage zahe ze voti zapvira, tsihundro ka toujours Mwinyi Baraka yoka en tête harumwa ze élections, ye udja troisième, ye udja deuxième, apvo nge na Fahmi ye uka candidat. Apvo nge apvo mimi ntsina udjuwa nirenge ye, enamna ikao ndo yapvimise namna iyo, kadhalika ze voti rilo nizo, o wakati rilo nuwo unu, he namna ikao Mwinyi Baraka hadjitoleya randzi mwandoni, wanadamu wamreme hata wadja pvasa inu, wawono kaya ye ndziya Mwinyi Baraka yadunga ndo ndiyo, iyo nde ndziya ya lazimu. Apvo nge apvo, mimi ntsina hamba uka Fahmi ngudjo mboha wandru, au kana mboha wandru, sha izo ndjuwa ndo ukaya, nariwangaliye ze voti randzi Mwinyi Baraka ndji harumwa ye politique, riwangaliye namna ze ndrongoo zahahe zikao henda, randzi u gouverneur yatadja ndji harumwa élection présidentielle, namna ikao ye uvotewa harumwa ye bavu, ye uvotewa harumwa Ngazidja, apvo izo ndizo ridjo hangalia, ukaya, kadja paro manki harumwa troisième place, au harumwa deuxième place, yahe élection yakao henda. Apvo nge apvo mimi yo nde lindjo uona le suala ilo. Eka ngauna conseil yo donner Maître Fahmi, mwana mapapa Tchenko, ka ungena conférence de presse, je sais pas, maudu, udjo tsaha umwambe ndrongo hindri ni Maître Fahmi. Ndjadjo subuti mwana Masaid Hassani ha ukaya, mi tsi mndru wa unika Maître Fahmi consigne ya ndrongo ha uka ngamdjo kaya harumwa ma éléments wa kisiasa, wa staarabu, ikao hakika mndru haone ministère yahe wakati yaka waziri yaka ufanya hazi, mndru haono alama ya ukaya, wayi mwanadamu ikao, kweli ngwandzo afanye hazi, kweli ngwandzo entsi yahe, ngwandzo entsi yahe irekebeshe, apvo ngapvo ntsina namna ya udjuwa nimnike consigne ya ukaya ende au yatsende, sha izo ndjuwo ndo ukaya nge lazimu wo yafikiri esheo shahahe rangu, nge yarenge azma ya hini yadjoka ufanya, ha ukaya ye mndru wa sheo, ye mstaarabu, ye mndru ikao o wa Komori, wo mnika twama indji, ndeshwa, bahati yahahe yo ntiti mbapvi, harumwa zindrongo za élection, sha mimi, mi uamini, mi humwamini ukaya, ye mndru ikao ngena hitswa, sha lazimu shende sentsi. Marahaba, mwana mapapa Tchenko wa para, ngodjo djo para kato, imakati yadjo tsena ka wandzo utala zuzu mbapvi, sha kerenge wasa wandzo watala zuzu mbapvi, mwana mapapa Tchenko. Marahaba mendji. Marahaba. Marahaba. Watukufu, ka ngamrudunga wo harumwa ye chaîne YouTube de Comores, mwambiano ka mdjo djo para mréagisse, mdone fikira hanyu, uhusu ye namna ze avis, zila analyse zidja wandru wendji ngwa analyse, ngwapvo ambao ka nge bidi Maître Fahmi, yende candidat harumwa ze élection zidjao, ngaridjo renga mwananyasi utsaho ye intervenir, ngarimshilio, allô, ngarongoa na ndopvi, mtukufu, nga wenda hupvi. Mwanama Saidi, salamu alaikum, chaîne libre de Comores. Mi mwananyu Salma. Mwananyu Salma Sombehudini ukao, toujours uwo mndru ukao huka dur harumwa ye politique yinu ya Azali Assoumani, huka urema kabisa kabisa. Et puis udjo msizoni hunu, ngawe pour harumwa ze élections présidentielles, wake candidat opposition yende yashinde Azali Assoumani, eka kudja changer d'avis. Et quelle est position ya Maître Fahmi, e namna wadjo tsaha uyi analyser Salma, e namna iliyo yarenga débat harumwa ye ntsi kamili. Je vais dire, c'est un peu dommage, amba i primaire ya juin, kawashinda wafanya la part des choses. Waona amba Maître Fahmi, il mérite à gérer ce pays parce que il a les compétences, il a la capacité, il a tout ce qu'il faut pour gérer ce pays. Et c'est quelqu'un qui est très, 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 alona objectif zahe za kweli et légal. Elewa, c'est vraiment dommage. Sha wandru tsahuwa mtru, karaparo mona harumwa bwana za siasa, karaparo mona harumwa bwana za uchaguzi tsoko yontsi. Sha wa muhutaridja nde wa Salimu, mais docteur Salim. Mais maintenant, je vous dis la vérité. Si maître, si docteur Salimou, watsoshinda wamtowe Azali. Moi, c'est ce que je veux. Moi, mon souhait, que Azali sera plus président encore. Vous voyez ce que je veux dire ? C'est juste mon souhait. Et que vraiment, madame Meule, par contre, je vais rectifier un monsieur là qui est en train de critiquer Mizar Sagaf. Mizar Sagaf, afanya hazi na Azali hahaya, c'est vrai, aka directeur hahaya, wakati aona mba tu, il n'a même pas fait 6 mois, il a démissionné. Ça veut dire c'était quelqu'un très correct. Ya, wakati, uelewa. Wakati afanya hazi FADC, afanya hazi FADC, il a fait de bon travail, a félicité. La preuve airongwa. Djeli kakafanya hazi ndjema, katsopara maswa, azamba, amba afanya hazi ndjema na FADC. Elewe hadisi. Bwana, alors, mimi Salma tsidjwandza redjeyi, ngamwelewa inamna wandzo mettre valeur, si mi tsidjwandza redjeyi harumwa Maître Fahmi. Ngwambo efetu kaya Sambi, kadja soutenir Maître Fahmi harumwa primaire, c'est une trahison harumwa Fahmi, harumwa Sambi, au juste. C'est pas une trahison de Sambi. C'est les gens qui font des polémiques, watsamtse Maître Fahmi harumwa ntsontso. J'en suis sûr et certain que Sambi, il admire beaucoup Maître Fahmi. Sha, juwa, wafanya i élection zao, wamvote, comment il s'appelle, Docteur Salim. Sha Docteur Salim, comme il est là, et aussi il est propre, moi je ne peux pas contrarier ce monsieur, hein. Vous voyez ce que je veux dire ? Mais moi, la capacité de gérer un pays, moi je voyais très bien Maître Fahmi. Oh, quel conseil wadjo donner Maître Fahmi, Salma ? Quel conseil wadjo, ka ungena conférence usiku wa maudu, imkini yafanye surprise, ya annoncer candidature yahe maudu, udjo tsaha kweli conseil umwambe no kwa hindri Maître Fahmi. avec le grand respect que je dois ce monsieur, je ne peux même pas donner mon conseil, je le vois qu'il n'était même pas, moi je trouve, de hu djiva noblesse yahe, atsi gâter noblesse yahe, mana djuwa wamwonesa ndrabo. Yaani, madjuwa warenge question za jalousie, wazikidza mbele. Na, elewa, mais j'en suis sûre et certain que Denis Sambi et Salami, ils estiment beaucoup Maître Fahmi. Yaani, faut pas mélanger l'abricot et le coco. Kuno urenga mtru asoma, alo na maarifa, alo na compétence, wadjarenga na mtru alo débutante. Tu comprends ce que je dis ? Si par exemple, un ancien travailleur qui est là dans un établissement pendant 10 ans, 20 ans, et qu'il y a un étudiant qui vient d'arriver, il faut pas le confondre, même s'il a fait, il est ingénieur. Vous voyez ce que je veux dire ? Ça veut dire, quelqu'un qui a de la compétence, c'est très important. Et les Comores, hau conclure, udjo tsaha wambe ndrongoo ndrini Salma, e situation politique, uka ngiyo e makatani, udjo tsaha u conclure wambe ndrongoo ndrini Salma. Moi, je conclus que Maître Fahmi, qui prend sa décision tout seul, je peux pas prendre une décision, mais moi, je souhaiterais, comme djuwa wamrenge Docteur Salimou, akena mwananya wasaidie wa mtru Azali. Très bien. Moi, c'est ce que je souhaite. Très bien. Marahaba, Salma, ngasi obligé renge wasa wandzo ya tabaruku ya donner ye point de vue yahahe. Rimwambia nuka mdjo para mréagisse, numéro ya affiché apvo 06 29 43 11 13. Yo nde numéro mdjo tsaha mpare, kama ndzo mdonne ye fikira yahanyu mtsange harumwa ye point d'actualité. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu. Engarongo sena ndopvi, engo nda hupvi. Allô, salam alaikum. Yes, sir. Salama kwezi, ngarongoa sena ndopvi, enga wenda hupvi mtukufu. Mfungwa, bantu tuwana, mfungwa na Abdallah Mohamed. Abdallah Mohamed, rangu nda hupvi? Oh, Bretagne. Rangu nde ho Bretagne. Abdallah Mohamed, udjo tsaha uanalyser namnadje situation politique ukao, de pepe yao makatano, surtout, e situation ukao, Fahmi nge nywa makatano. Oh, en fait, yangu washongo zimtia nzono, bani zudungao. De yalo amba, nzuzuru Fahmi, ana parwa nyota, washinde wa hadisi, tawapare solution harumwa ntrongo zinu. Bena kotsandu ces questions. Est-ce que bana harumwa ntrongo zinu wasiri djitiwela, bana re hira re, kwa ini jitihadi, mana lazima rifanye, ini jitihadi. Be est-ce que Azali atsaha vote atsaha widzi? Lazima rijue la buzi ntrongo, imane de hana lazima rijue. En tout cas, ngapvo wandru wendji kao, wadiso nuso kabaza nungonga za lori zorenga sérieux, ngo zorenga sura, parce que y compris Azali Assoumani, harumwa déjà riye kedele bavu lahahe, nge en difficulté, parce que ngaronao ye candidature, ye sangio, ngedjo kwa officiel harumwa ze ntsu zidjao, ye candidature ya ancien président de l'Assemblée, Bourhane, kao, wo mndru kao ngupeze harumwa le bavu lahe Hambu. Donc, on voit que les choses sont en train d'être sérieux, makati yadjao yayo, mwana mtukufu Abdallah Mohamed. Ah, d'accord. Basi pvao naritie izi ntrongo ndziani, be wami hadisi be na kosani, c'est tout, pvao, parce que mana Azali wami sijua amba we, uvotewa kaso votewa, be uwidzi usoka mwingi. Uwidzi ude usoka mwingi. Sha ngapvo wambao Abdallah Mohamed, samahani undjo hanywanye wa hana wakati. Sha ngapvo wandru wendji wambao ka, c'est surtout ka ye élection inu, c'est les Comoriens qui vont triompher parce que wa Komori, ketsubidi, wakubali, wapvire widzi harumwa ze voti zinu. Kutsi d'accord na wandru wambao izo, kange bidi wa Komori warenge ze responsabilités zao, wake ma gardiens wahe ze voti zinu. Oh, harumwa ntrongo zo, sizo na nguvu, parce que na motsa nangalie, wasi wa Komori de helo amba siri ha nguvu, harumwa ntrongo zinu. Udjikaza, djikaza tu be karishinda radjitoa volonté, harumwa ntrongo zinu. Ele monsieur Fahmi karongoa pvale kira hana mba harumwa imaha, maha inu ra perdre pvani. Soka rende mbio, rizunguwa wantru mwendze borwa, wadjaresa voti zini. Be ridji baze amba, mbani Azali katsoheya, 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 next wana rumi maha, aja rumuna yangina. Pvapvo narifanye jitihadi tu be, namna widzi wahe uliyo. Lazima wantru wafanye jitihadi be, kasijua. Kutsu amini ukaya wa Komori, cette fois-ci ngwadjo shiliya ye wandru wendji wambao uka nge bidi ze élections zinu wa Komori warenge ze responsabilités zao, wake ma gardiens wahe ze voti zao, wahe ze bulletins zao. We kutsu amini appel kaongela sowa na wakati. Kaungerishiya, leo Maître Mzimba, ha compris, ha menacé, ukaya, inu djo kandza fanya widzi na djitayarishe, ongwambo kutsu amini ze discours kao, ngazambao makati yanu. En fait, nsamini ntso amba mtsoka mwana twambu twambu, be toujours, mtru alo harumwa shiri toujours naridjambe mba waye ana nguvu harumwa ntrongo zini. Mtru alo harumwa shiri naridjambe mba toujours waye ana nguvu. Be la fanye jitihadi tu be. De ala mba Azali ule karipvingi hayi. Ule aripvingi ya witi daripvingi yo bali. Arifanye jitihadi. Au conclure djo tsamba ndrongo ndini. C'est surtout quand on a conseil donné Maître Fahmi, djo mamba ndrongo ndini Maître Fahmi, ukao kwa maudu mkini afanye surprise ya déclarer candidat, djo tsamba ndrongo ndini. O, Maître Fahmi, waye na droit, parce que helo amba na capacité nyengi, asomo, asona nyengi, asijua nyengi, biba le nzuri. Au kamba asijimenye na wanyaye bora na paro wanya wakentso hadisi, tawashindwa wapare fikira ndjema, washindwa waelewa na lugha. Ni fikira tushindo mbo ifahami. Très bien. Marahaba mwana mtukufu arishika wa Abdallah Mohamed, wapara udone fikira haho uhusu rangu na iho Britain. Marahaba mwana watukufu kanga mrudunga wonga mwishiao namna ze analyse, namna zijao, namna wandru wadone ze fikira zahawo, namna mwishia, namna Abdallah Mohamed yamba, au mwishia, namna Salima Sababdini yazamba amba ke bidiyo, wandru wendji ngwambo ka Maître Fahmi nge bidiyo, yadjipréparé, yende candidat, ngapvo amba uka yedu henda candidat, c'est une erreur politique parce que hamba ngu jouer le jeu, yokaya yende harumwa ye primaire, ye primaire yirewa, ya choisisewa, a choisisewa, ikobidi Maître Fahmi yadunge izo ye yahamba ya promettre, sha kedjakobidi maudu adjafanye contraire. Donc, ngamonao namna ze réaction zijao, namna wandru wambao, namna zilo partagé, parce que c'est vrai que ngizo partagé, et puis ngapvo amba ukaya Maître Fahmi ye kandziwa ne parti Juwa, ngapvo amba ka non, ntsambe, parce que Maître Fahmi ula mndru yapvehwa ya présenter parti Juwa ukao, ye parti Juwa, mwono ye namna ye parti Juwa wa mwimiliya en 2016, tsi ba hitino ka mwimiliya sha wa mvote. Apvo ngeze namna ze avis zilio, namna ze avis zilo partagé, ngaridjo dunga tsena Faridi ya rumishe mbapvi e namna wandru wa réagisse pvanu, Faridi udjo tsaha wa analyser dje ze partage namna zijao Faridi. Ah, marahaba wana Masadi Hassan. Ino riele wo kabala ri kwandza rumishiye he la shipvimo sha kisiasa. Shipvimo sha namna ze siasa ilo na agitation wa ntsi dju. Ele Maître Fahmi pusu ya djiparisa, izo yahamba, eza muhundra, nizo yadjo kandza mbe maudu, yapvo rundru kao wa Komori, ka wa wandzi hawo pvanu, no warongowa, ka wa kakume, apvo mfukare wadjo mkosendi candidat, donc, apvo, rono kaya, besi yapvo nende, donc, apvo wonesa wapvo tsena ko, wonesa zila rahamba zizo ka kweli ye kandziwa ne Juwa, ono, apvo wonesa kweli hani kwa sheo ne Juwa, ya wonesa ka ngena compétence. Ana izo ye namna ya gérer ministère des Affaires étrangères, wakati za réforme yafanya, donc, pvanu nde siasa ndizo, siasa ri kwandza ronese, ye namna ya onesa izo yahamba harumwa primaire, neza hadja, nizo djo kwandza yambe. Essentiel, inu nde kedi ya siasa, ine mwanadamu ngena droit ya onese opinion yahe, ono c'est un débat relancé, raonesa, ni mlo onese fikira zahe, ye tsoka pvo, izo raonesa uka pvo ri wono ndroma, num, ngarona namna siasa ya agité, o donc, riwonesa ukaya, ilazimu ngedi ngohi, e mlo siasa ndo sta izo yambe, ndo sta izo yahamba, sha tsi ndo sta izo yadjo hamba. Mana ende pvanu kaye wandru wa siasa Komori ngwatrahiyo. Ono, eka le ngwono kaya, Juwa imtrahi, yawe Juwa katsu mwandza, e consigne wanikiwa, tsonesa ndo kayona droit, harumwa consigne politique, eka e mhuu wa kiparti politique, zidjira ta unu Farantsa, yo utso donner consigne ma électeurs, kana mndru na mvote mndru kadha, tsifanye mndru kadha, yo kiri. Donc, eka leo, Sambi na Salame kana mvoti docteur woyi, na docteur, i Sarana, Sarana, Fahami, yo, ndo waonao, donc, on sait pas, au karitsudjuwa kazilu, izangwa wana wandji wa, wandji au kadjoke warongowa ka, eka tso kazilu manœuvre za nusu ya wandru wa Juwa ngwandzo wa assassiner Fahami politiquement, karitsudjuwa, parce que ce sont des hypothèses. Kara ma hypothèses, izo tsi confirmation, pvanu zinu analyse rifanyao. Donc, sha, ridunge tsena sha harumwa wendji, warongowa pvanu wandzi hao, wadjo handza Fahami, yende. Ikwa wewe Mwinyi Baraka candidature ngono ka candidature ngiyo melansa, sha ngo wanoso kaya, yetso ko mtsandzani tsena. Donc c'est ça. C'est ça, démocratie, ne déontologie, ne ya hema tangazo, ni mra onese ye opinion ya mwana Masadi Hassan. C'est surtout ka shile ya mwanantsi, Papa Tchenko ngiyo noso kaya, quelle que soit candidature ya Fahmi Said Ibrahim, chaque nau enquête ila candidature ya Mwinyi Baraka, parce que yo tsi ndo handani Fahmi ya ndo candidat, ne hena wakati Mwinyi Baraka yetsoka usoni rahana Maître Fahmi, namna Papa Tchenko yazamba udjo tsau, urépondre namna dje mwana ma Farid. Ah, mwana Papa Tchenko yi mruko yo, c'est un activiste wa siasa, harumwa ze réseaux sociaux. Shezo nandzi hapvanu naone zo wandru wandzi harumwa izo warongowa, mwe parti iyo, harumwa wandru watsanu sita, Ono sika patsi encore hurambu wango défendre candidature wa, candidat wa Mwinyi Baraka. Ono. Izo ndizo wazanzi wa baramba ze commentaire kapvatsi karele opposition yao. Ili kofanya analyse générale ya siasa. Sha ngo défendre Mwinyi Baraka mana ndo mwandzao, wamtrende yao ndo mwandzao, rawoze fikira ka mwandzo nde candidat. Donc sha mimi, ntsuharaya, c'est ça, kena tsokiri zo nahamba, tsokubali zo mi nahamba. Hawasa yambe, ni mdru ngena droit ya donner opinion yahe. Donc, ye, il a son droit, c'est son droit, ya onese position yahe. Donc, mimi mdru wa matangazo, mimi mtangamia mweloke yo droit yahe. Sha wa Komori, wo ndo warijujeo. Ole mna warijuje, omono sokaya yo, waele wakaya, le mna ya korongwa, kudéfendre Mwinyi Baraka, en tant que candidat wahe, mwanama Said Hassan. Et puis, mwanama Farid, ngarinjiao harumwa ila candidature ukao surprise ukao ya ancien président de l'Assemblée, Bourhane Hamidou, harumwa élection présidentielle, ukao ngena risque ya faiblesse ye mwahele ule Azali Assoumani, ukao owandru wapvo haba pvudzima harumwa ye Hambu, e Bourhane ngaridjuo namna ukao ye handziwa ndo ndo harumwa ye Hambu hazila tarehi zahahe. Udjo tsaoneze namna dje ila difficulté djo kohundra ye mwahele ule Azali Assoumani harumwa, déjà harumwa le bavu lahahe. Donc, pvanu, yo, c'est un candidat, yo, nde la challenge rongolwao, c'est ça. Donc, Bourhane Hamidou ngaridjuwao kaya, yandzo ni Hambu, yandzo kutoa député tout le temps. Ye, c'est un poids lourd, amwe Hambu, yo, kapvatsi mdru tsu hamba. Quelles que soient les conditions de quoi, vote zema député zapvira zila, yadjo ka, yadjo kabala hina djo nda candidat, c'est quand tu se lancer za barindi ni, yatsofanya siasa tsuka hena. Sha mbapvi ridjuwao, Rais Azali ngudjo ka harumwa difficulté, mbapvi ni uonao, ngudjo ka harumwa, ngudjo se, Hamidou, Bourhane Hamidou, c'est un danger politique pour Azali Assoumani, harumwa région Hambu. Eka, amwelo kaya, ngudjo mrenga futu tso chashi. Eka ze voti zipvira mwa ndzia za kisharia, mwa ndzia za haki, ya kantsindo, mwono ame, ngudjo mmenasa mwe Hambu ndo ndo, kali no wana. Parce que ye handziwa no wana mwe Hambu, Bourhane, ye handziwa no wana Hambu. Mbapvi ni elewao. Bourhane, ye handziwa, Bourhane Hamidou, rangu wale ye handziwa ni Hambu. Donc, apvo ngondo wake mwa confrontation tsena. Voilà. Déjà ngaronao namna wandru déjà harumwa réseaux sociaux, wandru namna wandiso appeler no soutenir ila candidature ya déjà, Farid. Ah, voilà, pvanu uriwono kaya woyi, rangu hale, yo peze, yo tsena, yo mwana watru wa tsena, ni pvanu tsolo tsena za pvanu, yenda ucandidat, yo mwana watru wa tsena, pvanu dandza rangale pvanu, Bourhane Hamidou, yo mwana watru. Adja kuka tsena, adja ba parti politique yahe tsena. Djana dje yakadjwa leo, dje za pvanu leo ya djitowa mwe djona ma ya bwasi, djama la sasa laye. Awe, monsieur le tsikati Kamoro, la 2018, tsikati na mwe congrès yahe, ya kwa wenda ula, tsende. Habwa parti ya nyumeni, aoneso kaya yeye katsikiwa, sha bwa shama la sasa laye. Eza barindi ya djitowa tu, on sait pas, dans l'hypothèse. Sha ye, apvasa yinu ngurengo linyindwa djine, haro amanga afanya rupture immédiate ne parti Juwa. Donc, est-ce que kudjo shinda ya rivaliser, no ya tsungulwa no wandru wa hele djo wandzana mwa élection? Et docteur Issa oyi, c'est ça les opinions. Est-ce que kena usiaka ya Hambu ne ngazi kushinda ya rivaliser kayiri, kayiri mwananyasi, kayiri mwananyasi Faridi, utsikupe Faridi, baki en ligne, kayiri mwananyasi. Allô, assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarongoa sana ndo benga ndawo. Oh, assalamu alaikum, oyi mwananyi Omari, o Paris. Mwanama Omari. Mwanama Omar, rangu nda unu Paris, l'Île-de-France, udjo tsaha intervenir namna dje, surtout ye namna ze commentaires, namna zidjao, ne ila hawa namna iliyo hawa kisiasa. Allez-y Omar, ngarushiliya mtukufu. Ah, mara mwanama Said Hassan, bon, tsikandza intervenir mwa ze deux points, za Fahami na oyi nouveau, oyi ya désigné wani Maître Docteur Issa. Pvunguza volume odingoni sa yoko, watsu djodo karetari, ili djodo na haraka mtukufu. D'accord. Oh, eza uhusu Fahami, ngafikiri ka ngasi wakati wa ntsi yahatru, ili ri ye démocratie isisemizi. Pvanu ngaruonao ntsi dja Farantsa, apvaha inu ikao dja nyumeni eze primaires. Sha inu système ya kimarekani. Ili wandru wafanye taratibu ka eni mwana wa parti ya hukane bahati ya ushinda waswili, yake candidat ta waswili. Donc, ila mfano mwema ye parti ya Juwa ya onise ze primaires, kapvana ni mndru ngena droit ya djiprésenter, eka udjo hundra bahati, ma électeurs wendji wa mvoti, uwo ndo yatsungulwa. Pvanu voti inu ye compter onde voix. Pvanu, Mandela hamba one man, one voice. Ani mdru mdzima yo voix. Kayo ketsu peze ka wenge na ndrongo kadha ho katsina. Donc, yamkiniha, imkiniha. Upande consigne yo kiri. Yo ngarona hunu, Chirac ketsufanya consigne kana na mvoti Juppé. Seyo kedja empêcher Sarkozy bwa kahandza, kakadja pesa hata waswili. Bon, izo kade, izo kaza rahenshi, rahenshi. She yaonesa, o yavoti waonesa fair play, parce que haparo wananya. Hawaonesa ka pvanu, shurubati zivotiwa sheni yo ndrongo zatru sontsi. Ridje rikentsi, rifikiri namna ndo gérer e parti, ne ili rishinde ritowe e bwana yulo pvanu, rone namna ndo shinda rirendese ntsi. Ani apvo ola mdru haonesa fair play, haonesa kaingena ouverture. Zo de bon signe. Bon, tsikandza nindjie apvo upande wahe, ntsu insiste hakwifu. Upande wahe ngapvo wandru kwatsuelewa, sho mdru ni mdru wao, wo chirurgien, yafanya spécialité yahe, Université Cheikh Anta Diop, à Dakar, Sénégal. Bon, awa besa ila wandru wakane précision yo, ka wo mdru yafa Dakar, Sénégal, she Université Cheikh Anta Diop. Sha ngwamba, samahani, mwanama, samahani, mwanama Omar, ngapvo wamba ukaya, mais il est inconnu de la vie politique, wandru kwatsumdjua harumwa politique, wamba c'est pas un handicap, mwanama Omar, ze critique namna zidjao. Oh oui, zo kweli, ye tsi mdru wa mbwana za siasa hama ndo wandru. She yo ketsuziya. Wo yi mdru homme public, madama yo fanya El Maarouf, ngena lectorat, hila hazi pvoko yo homme public, ngu rencontrer ma patient. Yakala, yakadwa vile deuxième point positif, pvanu apvaha yentsi ngendo harumwa accord. Leo ngono kanu mafundi wena li juzi Hassan Ahmad akawasili pvala sha parce que mafundi wendji wamuhimilia. Leo ngena bahati ka ngena accord, après mafundi ndaye. Donc, accord yo enke djo muhimilia. Wewe Omar ngo, wewe Omar ngo amini ukaya, Docteur Issa ngena les épaules yokaya affronter ye mwa dola za Assoumani harumwa ze élections zinu. Oyi mdru yafanya études za médecine générale, hadja fanya spécialité za chirurgie. Oui, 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 capacité intellectuelle ngeniyo. Ngarikubali yo kaya, yo e capacité politique. Upande wa pa, eyo ndjana ndenelewe. Pvanu, même hunu leo, ngariamba ukaya, uyo ke wanu pia kasawa. Eka dja pare la mwa élection. Sha riono. Riono hadja exprimer kado mbili. Karidjaona erreur, karidjaona kwa mdru débutant. Ina mna yakaudjelezo marengoni dja leo Dembeni. Sha akapoze, akana ize fikira zahe, ngono mdru pvoko. Parce que inu, emdru débutant, wadjuka one ze erreur, eze kado mbili hadja exprimer. Hau conclure, Omar. Wa bwana za politique. Hau conclure udjo tsaha mende ne Omar uhusu ye candidature. Awo kwanza kana na rukubali, bon, tsi ukubali, sha bien sûr, ni mdru ngena namna ya ule maslaha. Upande wa effet ka mdru kadja pare la mwa élection. Parce que ka mdru djoyi, yashinda vote au niveau bureau national, yashinda djipositionner. Amwa des milliers, des milliers de personnes. Apvo mi ntsona kakadjo doute yapvo. Très bien. Amwa parti ya heli ila pvo kweni mdru ngwandzo djipositionner. Yashinda hata, tsidjo ka ngono mbali. Très bien. Ya djipositionner yapvo. C'est quelqu'un qui a, yalona stratégie, yalona capacité. Bon, eze diplôme za un chirurgien, umra fanya spécial, yafanya médecine ya 8 ans, yafanya spécialité ya 5 ans. Très bien. Bon, yo, ça, on peut pas, très bien, on peut pas douter à ma capacité za mdru za heli. Marhaba, Omar. Ah, bon, mais ça, yo, dernièrement, yo radjo handza apvaha, yengena ila bahati ka, ngina Mbadjini. Ngena bavu kuu, pvoko ikali voti, apvo limbeha. Yo, ngena bahati ka ye nge mrafu. Très bien. Weki mdru adjo ka udjamlwa ka ngena les mains souillées de sang. Très bien. Sha leo makandida wandru wadji kwadjo ngona faiblesse zindji, pvoko kwadjo risquer pvoko. Très bien. Marhaba, Omar. Wahindini wabare, watsongese pvoko, zenu kashindi zende, ane namna radjo handza. Marhaba Omar, ngari shukuru yao, marhaba mendji, utsaha intervenir, rielewa kabisa izo wakandza wambe. Donc, mwanama Faridi, ushiya ye namna Omar yazamba ngwambo ukaya, nge bidiyo Maître Fahmi, yakubali ila jeu démocratique uka hadjangaje, parce que ze consignes izo zokiri, zofanyiwa mwanama Faridi, izo hazonesa hunu ka yokiri, mndru ha donner consigne. C'est pas un argument yoka Maître Fahmi yapviye, yaka kadungu izo yahamba, udjo tsaha urépondre namnadje. C'est le moyen, c'est Omar. Ah, pvanu yena mndru ngena droit, unese conviction yahe, na opinion yahe. Sha singa, yo nde yako lazimu, pvanu ko Said Hassani, pvanu yo nde pvanu itsaza wandru wa siasa mzeredje. Ilazimu mndru asite izo adungu hamba, izo yahamba. Kedja lazimu izo yahamba, juzi, leo, adjabe tsena ka zindru adji, ndizo ronao, ka ilazimu yastehi, yashangire candidat yatsaulwa, donc voilà. Et puis ngoneso Omar, ngoneso dja wasa udja uka, selon ye namna yaonao, ye candidature ya docteur Issa, nguono ka ngiyo na shabaha, parce que woyi mndru wa nyumeni, wetsi mndru kao ngena tashi harumwa zila hazi za kidaula ukao, hama ndo wandru wadjina. Udjo tsaha urépondre ngwambo, c'est vrai, c'est un avantage yokaya harumwa ze élections zinu, mwanama Faridi. Non, non, pvanu ntsumnika avantage ukaya, pvanu, izo ndjona, amwe kote na konesa ka c'est un homme neuf, katsina mhono wa nkudi. Yo kweli wo mno neutre, yo indi ni mbapvi ko ketsu djana. She izo nakandza nambe hindri. Yeye, bahati yalo niyo, eke okaze, ze parti politique zinu za ungiya, e primaire inu, ne chuwa inu amba ngwandzo yende. Wamsoutenir ne ze région. Ono, ra Ndzuwani, ra Mwali, hazi ndji ra Mwali na Ndzuwani, wasoutenir, ngena bahati yo persa, ngena bahati. Sha tsi dwazo ka pvanu CRC yo djihudu mwana nguhale ngiyo na tengwe djindji, na tsi dwaze pvapvi iyo. Wa una tengwe djindji wafanya hazi wakati mwindji wazungula sa folotation en campagne. Sha, pvanu ye bahati yalo niyo, de keli ntsi yendao, de keli wanadamu walemewa, djeri kaza tsena ineze, namna ye, par ye nusu, namna ye Front Commun ya ino na mbili yandzo nda mwa voti. Ekeli ukaye tsena, ukaye itwanga mo mbili kaye yamba ngandzo nda mwa voti, kabe tsutsa yende. Ngena bahati ya percer électorat iyo, ye grignoter. Mwananyasi wa nesa pvanu kwa très intéressant, ukadjo kira mwa ekorisa ya inu kwa he santé. Basi ni Ahmadi Juza uya ka, ye haka neutre mwa, kadjaka na usu wa siasa. Au yaka ne point, no, sijua mafundi pia watso mshimia hende. Idjo kiri ya unde mbapvi ya grignoter ma médecin, ma sage-femme, ma inira, mwa domaine yahe. Wamsoutenir, yo analyse, kini mne kaya hatsoka ye mndru tsola kwe, yena comportement, ye mndru kwe, ye na synthèse, ye shindana na wandru, ye udjo bedili ya mwa ye koria ya santé, donc, amfikiri ye domaine iyo, voilà. Mwanama Faridi, amfikiri keri ustahamili renge mwanama Mohamed Abdou, ya donner ila analyse yahe, pvahe ngedje redjei mwanama Faridi. Voilà. Allô, mwanama, assalamu alaikum, mwanama Mohamed Abdou, kaongo dungo, izi analyse, namna wandru wa parao pvanu, wa donner zila rai zao, et surtout, mwanama Mohamed Abdou, surtout, ila stratégie ya Maître Fahmi, ya l'ONU, ça partage, wandru wa partager, udjo tsaha u analyse namna dje, mwanama Mohamed Abdou, ila hawa politique, namna iliyo makati yanu. Marahaba, mwanama Said, oui, assalamu alaikum. Bon, ngafikiri ukaya mwishiyo mbapvi ze analyse, namna wandru waonesao ze fikira zahao. Sha mimi ya mndru avance mbapvi ukaya, dans tous les cas, wandru welewa ye intervention ya Hussein Ibrahima, mwa ye émission yaifanya ena Ubeidi Mshanga, yaonesa ukaya. Ye réseau ngiyo tawao mwanama Mohamed Abdou, bese kerudji place mbapvi hanu kawo ye réseau kena ukupa ili wandru waishiye nono, parce que analyse yaho ngiyo important, wa Komori waishiye ili waelewe nono, parce que rimwambiani ukaya ngasi en direct, ho analyse, malumu Maître Fahmi ufanya conférence de presse, ngudjo ko annoncer ndrongoo hindrini, est-ce que ngudjo kamba ka nge candidat harumwa ze élections présidentielles, malgré ka hadji présenter harumwa primaire, hau ngudjo ko soutenir e candidat ukao hachoisisewa ne parti Juwa, izo ngaridjo uzijua, usiku wa maudu, ngamdjo djo para mréagisse, mdone ze fikira zanyu. Allez-y, mwanama Mohamed Abdou, est-ce que ngorishiliyo ndro pvanu liwa pvahanu? Oui, ngamshiliyo ndro. Allez. Na kanandza nambe Fahami waye hamba ukaya kana udjua urenga décision, hazamba harumwa émission, ka kana udjua urenga décision, parce que hahundru éléments zindji zionesa ukaya pvaka problème harumwa ze vote za primaire zahe Juwa, donc kwendo yatunde, et après yadje yatowe décision. Sha sisi ngaridjo onesa ukaya, dans tous les cas, dans tous les cas, eka Fahami Said Ibrahima hendo andza yaredjeyi namna yukaya ya poser candidature, ani vraiment ngedjo mredjesha dingoni au niveau ya siasa. Ngedjo mredjesha dingoni, Wakomori wendji ntsu hamba pia, sha Wakomori wendji kwana hwelewa izo Fahmi Said Ibrahima yatsahao, ha ila démarche yaifanya, randzi o mwando hata pvaha. Parce que haka clair, haka wonesa ukaya, il fait partie yahe parti Juwa, heni décision idjo rengwa yahe parti Juwa, ngudjo ikubali, halafu hadja, ye bureau wandru waono, ye bureau yahe Juwa, wamba kwatsi d'accord wenda harumwa ze vote zinu, ba ze vote kazitsi za haki. Donc, yeye harenge sindzo, wakaurumia ye isimu yahe parti Juwa, wafanye ze vote. Donc, apvo hadjisoumettre. Donc, eka hadja hendo andza haredjei dingoni, yende à l'encontre yahe décision yarengwa yeno wananya ukaya, ye président Docteur Issa, ye candidat Docteur Issa, ye candidat Docteur Issa. Apvo Wakomori wendji kwana ushinda wamwelewe hata, hata, hata. Donc, apvo, nafikiri ukaya ngedjoka handicap, sha ngapvo, ika mwalimu Mohamed Abdou, sha ngapvo amba ukaya, Maître Fahmi, ye kandziwa ne parti Juwa, donc ngebidiyo yarenge responsabilité yahe, ya yende candidat, parce que ye parti Juwa kwamwandza. We kutsi d'accord na iyo? Non, non, ntsi d'accord. Ntsi d'accord yokaya, parce que ye parti Juwa kwadja paro onesa ukaya wo kwamwandza. Izo ndrabo kwadja paro onesa. Harudi tsena, ye argument yayonesa juzi, ya ukaya, imana yadjoka ufikiri namna nyindro djinando ukaya pvatolwa consigne, zila ndrongo yo pvoko zo logique, apvo ngono, harumwa vote. Tsi bahi ye bulletin ka secret, ye bulletin ka secret, ye mndru yadjo, ye mndru yako vote, hadjodjo fanya zo yandzao, parce que bulletin ika ubaki secret. Tout à fait, tout à fait. Yo raison, yo raison yasa tsena, sha iyo nandzo nelewe ukaya ila ndrongo pvoko yo ukiri, udjoka mndru hatowa consigne, hamba, narivote mndru kadha, sha iyo wandru djo wahumdunga wako kamdunga. Donc, sha iyo tsi raison yokaya, yadje yambe ze vote zipviri nayi, bari ngapvo mndru yatowa consigne. Non, iyo tsi hindri ni hata surtout, hama nde hali wamba ukaya, ye bulletin ika secret, eni mndru haka ubwa ndaya ya vote, e mndru yandzao. Donc, iyo ketsi raison valable, hata, hata, hata. Donc, iyo nde mana pvoko, kamndedjai hakuyu ukaya. Ika maudu, Fahami ye déclaration yahahe, haonesa ukaya, nge candidat, Wakomori wendji kwana shindo mwelewa hata, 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 kwana shindo mwelewa. Ili yokaya, ye pourcentage yahahe, ye popularité yahahe, ngedjo pvunguza. Donc, ntsudjuwa apvo ngaramba wapvaha, sha ntsudjuwa décision yadjo renga, yene ma conseillers wahahe. Sha, encore une fois, apvo ngudjo fanya erreur tsena, d'après mimi, bon, ntsudjuwa wandru wadjina sha, mimi ngamono ukaya, ngudjo fanya erreur, eka hendo hama ngwendo candidat. Voilà. Très bien. Mwana Mohamed Abdou, ngapvo ye candidat ukao nde ya choisisiwa ya tsaulwa ne face à Fahmi, nende Maître Issa, ukao, wandru wendji ngwadjusa uka, est-ce que Maître Issa, ukao nde djo ko présenter ye parti Juwa ne Front Commun, ngarono wandru wa Front Commun, y compris Razida, y compris wandru ma personnalité wendji, Maître Mzimba, wandru wendji waliso msoutenir. Est-ce que Docteur Issa ngena les épaules yokaya yende harumwa élection ya affronter Azali Assoumani, kwa ngaridjuwa Azali Assoumani kao c'est un dinosaure politique kao haonesa harumwa ye maha yapvira harumwa élection. Est-ce que ngawe, ngonoso ukaya Maître Issa ngena les épaules yo affronter Azali Assoumani harumwa ze vote zidjao izo? Pvanu ye suala iyo mwanama Said, heni Mkomori, heni Mkomori, ngena nafasi yahe ya uka candidat. Donc, apvo heni mndru uhamba ngwendo candidat, apvo ngudjoka mesure ya affronter Azali Assoumani eka Azali nge candidat. Mwono, donc, e question ketsi yapvo. Sha ibaki, ukaya, est-ce que ngudjo votewa, au ngudjo dungwa ni Wakomori wendji? C'est ça la question. Sha pvanu hohenda, apvo bien sûr, ngondo ya mu affronter. Sha ibaki, est-ce que ngudjo hundra Wakomori wendji wamnike wo uaminifu? Donc, sisi ngaramba ukaya, haila namna ze vote za Mohamed Abdou, je suis désolé, on peut se poser la question parce que, hama nde namna wamba, oh, on a vu les élections en 2019, Maître Mahamoudou, wandru wamba uka Maître Mahamoudou nde ya gagné les élections, c'est le wandru wa Maître Mahamoudou, wandru wa constitutionnel, wamba Maître Mahamoudou nde les élections, alors que Azali hasasanya Maître Mahamoudou, Maître Mahamoudou kadja réagir. Est-ce que ça sera pas le cas ya woyi candidat woyi, ukao hatsungulwa ne parti Juwa? On peut se poser la question, mwana Mohamed Abdou. Je comprends, wandru wadjuzisa uka, est-ce que zenda za, par exemple, za hundra Maître Mahamoudou, tsi le zidjo hundra woyi, mfano? Ah, pvanu ritsindjiye yeka uka ngudjo shindwa haumau, haukaya yararindwa ha maguyi, ritsindjiye iho. Parce que ye situation, Narindjiye harumwa ye majorité. Ngaridjuwa ukaya ze voti za Komori, namna zikao upvira, wa Komori wao, ani, ye ma électeurs wao, wo participer harumwa ye corruption. Parce que mndru nguhundro ngapvo wa Komori, wakubali wao, wanikwa mbahi. Ka mndru hakubali yanikwa mbahi harumwa voti, apvo mndru hatsanga harumwa ulawidzi, apvo utsanga harumwa uwidzi. Donc, malheureusement, mwanama Said, wa Komori wo marche harumwa ye système iyo. Ani tsi wa Komori pia, sha nu tsi wa Komori wo marche harumwa ye système. Donc, ze voti za Komori, zibaki, karidjo usubutu rizambe, zibaki ukaya, pvanu ndo wakati wandru wahundrao, pvanu ndo wakati wandru wavunao nde ze voti. Donc, apvo, eka ndo kwambe yali, apvo wandru watsangao harumwa ze voti. Donc, eka wandru wendo henda harumwa ye sens iyo, Docteur Issa katsuoneha, neze moyens, uka wa Komori wa mwaccueillir, baada wa Komori wazuia, uka wandza candidat, uko ngena moyens. Ngena moyens ntsa zila. Donc, apvo, ngapvo upande uwo, ilazimu ruone. Eka wandru wendo henda harumwa ye côté yokaya, pvapvire voti za haki. Déjà, wandru wa Mzingiza, ngwao harumwa conflit. Parce que, hemiliwa ni Maître Mzimba, hemiliwa ni Razida, na wo ngwao en conflit, wona wandru wasaya. Donc, apvo iyo ngiyo handicap. Pvanu, eka hakaya waeshe, pvatsina uka hatrendeza Maître Mzimba, au Razida, mbese, wandru wadjo ono ukaya, idjo kiri, wahundre tengwe la wa Komori wa embrasser candidature yinu. She fait yo kaya hazingiziwa ni wandru pvoko, ngwao harumwa conflit. Donc, iyo ngiyo handicap. Sisi, ngariona uka, iyo ngiyo handicap. Tso ona lelo randzi pvo tasi, pvatsambalia vocal, harumwa ze réseaux, ya Maître Mzimba, ya proposo Madame Sabukia, Sabukia mndru wa twania, wandru waono ila jitihadi yahahe, wandru waona umjitoleo wa Sabukia. Sha lelo, hadja hasalisewa ha manipulation ya Maître Mzimba, ya vocal yalawa, yoka ngudjo kamtrina visa. Uwo mwanamshe, nge lazimu wandru welewe, uka ula mndru mdzadze hatru, donc ngapvo faiblesse, ngena ze problèmes za santé zahahe. Donc, padjodjo manipulewa. Donc, nde mana pvokaya wandru hama nda wala, wa manipulewa harumwa José Halila. Zilo clair wa Komori pia waishiya, waona ye vocal. Donc, yadje yemile mndru hama Docteur Issa. Ani, iyo handicap. Iyo handicap. Donc, très bien. Ali tsena, ngapvo ila ukaya Maître Mzimba wo avocat. Leo wananya ngwamba ukaya emana watsuhenda harumwa ze vote, ukaya ngwaono ukaya e sharia shahe ze vote kashitsu respectewa. Donc, ika ulazimu ike Maître Mzimba yatowe argument. Argument za sharia, yaonese ukaya wananyasi wanu ngwambo ndrabo. Non, Maître Mzimba raha kadja zitowa. Donc, harudi tsena. Naam, mbese ngwandzo avance. Mimi tsidjohandza, mwana Mndru Abdu, tsidjohandza, raha utsirwe en ligne, ubaki en ligne, nirenge Faridi, ya donne selon wewe ze analyse zidjao, ngedje nihuredjeyi, utsirwe en ligne. Kapvatsi souci. Naam. Mwanama Faridi, mwanama Faridi udjo tsaha analyse djo, ila analyse ya Mohamed Abdu. Faridi, pvunguza volume dimoni, ili Faridi, pvunguze volume dimoni, ili ridjo hushiano. Mtsidjo tsaha Faridi uonese mbapvi namna uonao, ye namna analyse ya Mohamed Abdu, ye namna ufikiri, est-ce que ngo partage, hau udjo tsaha wendjeze, upvenuze matso haho Faridi. Ah, utsiduwaze kezo na hama ndizo yatsongeza mbapvi, donc, hama ndizo naonesa ukaya, yekaya Maître Fahmi ndo andza tsena yambe ngwendo candidat tsena, wende la suicide de trop, udiadjangamize suyo politiquement, donc, yaonesa yapvo pvahe, donc, na stehizo yahamba, donc, apvo, ndjona kaya, e mwanama, Maître Abdu ha contraire pvanu yapvo, donc, haonesa pvahe. Sha, izo randzo ronese, inu idjo wakati wake kweli, idjo wakati wandru wa Komori waoneswa ze kweli, wa Komori waoneswa tabu zindji, waoneswa walemewa. Donc, wadoka ya makalima djo doka, bado peze na ustehi. Donc, eka hende, yo shiwara yahahe, yo solution yahahe, eka hende, sha, e mapvindjo hamba, donc, mi tsitso mconseiller ya pvire ndziya mra djinde, donc voilà, ya ibakata tobili, ya bakata namna ze voti zipvire, ya randjende peke yahe. Eka ngu continuer yafanye, amdjoka ngu de assassiner politiquement, mwanama Said Hassan, ya pvapvi ni wana Maître Fahmi. Donc, très bien. Mwanama Abdu nguoneso tsena wadjau bo Faridi, ukaya ye problème ye handicap ilo na Docteur Issa uka wa choisiswa ne parti Juwa, ndo wandru wadjo komzingiza, y compris hama mndru dja Maître Mzimba, ou hama mndru dja Nazir. Ongo partage pvaho mwanama Farid? Ah, il y a certains, oui, ngapvo certains leaders, ko ngwaona mashaka mendji, harumwa wakati unu, ama, aule samba mwe vocal ila, donc, ngapvo tabu zindji kazidjo mdéranger usoni iho. Donc, kazidjo déranger ke soutien yahe. Sha pvanu, yo pvanu ronao, pvanu, yo vote ya tsuki Ngazidja bahi, pvanu question ngiyo ndziro Ndzuwani na Mwali. Est-ce que, utosheda ye émergence ye namna ye mbidi le bawatire ye mhono wa poto unu. Alo mhono wa droite unu wa Juwa, wa bangwa souteneo. Ye rangu walo mwe Juwa, rangu mwa Front Mbeli ya tando. So, est-ce que ngapvo hypothèse, washinda wa confronter ye mouvance présidentielle kene wa djihudumu Mwali na Ndzuwani? Hypothèse ngizo yapvo. Ono. Wakomori tsena walema, est-ce que, akwatsona kaya, oyi mwana wa Juwa yatolwa ne djo parti nkuu, ngwadjo msoutenir, est-ce que, inu consigne yatolwa ni Amani Mohamed Abdou yaonesa, Amani Zena yaonesa ka yo droit consigne mndru wa siasa mhuu wa parti ya donner consigne, yatolwa ni Sambi na Docteur Sami, yese consigne ni ngedjo fanya effet, wenusu wahe ledjo, wamdunga hata wadunge Docteur Issa oyi, ze hypothèse ngizo ya mwanama Said Hassan. Très bien. Marahaba, mwanama Farid, ngamdjo mwanama Mohamed Abdou, ili yendelee analyse, ngamdjo nuredjei mwanama Farid. Mwanama Mohamed Abdou, eka ngarishiyao, namna Farid yambao, ni mtsidjo andza rindjiye ila position ya mhuu wa daula Azali Assoumani, parce que ngapvo ze rumeurs yoneso ka ye ila candidature ya président de l'Assemblée, ancien président de l'Assemblée, Bourhane Hamidou, mkini, yi handicapé mhuu wa daula Azali Assoumani. Donc, eka ngapvo wandru déjà wa conseil Azali Assoumani, ngiladhimu ya négocier dès maintenant, dès na Bourhane Hamidou, ili yatsidjo mtrina barrage harumwa ye Hambu. Udjo tsaha wonese namna dje mwanama Mohamed Abdou, uhusu ila position mhuu wa daula Azali Assoumani, ne ila candidature ya Bourhane Hamidou. Pvanu nge lazimu wandru welewe, mwanama Said, nge lazimu wandru welewe uka, pvanu kapvatsi zo ndrabo, kapvatsi candidature, oko nge renditsao e mhuu wa daula Azali Assoumani. Hatafsiri. Ewa hatafsiri ukaya Azali Assoumani yenge ne stratégie yahahe. Azali Assoumani ngudjuo ukaya yo nge conscient uka Wakomori walemewa. Donc, Azali Assoumani ngudjuo uka Wakomori walemewa, il a fait 7 ans, et 7 ans iyo, ye sirikali yahe échoué. Donc, yemba yo nge conscient. Donc, kapvatsi candidat humshangazo. Azali, c'est un militaire. Azali, harumwa siasa ya Komori, wo nde mndru ye maîtrise, wa eshe. Il est plus fort en politique. Oui, mwanama Mohamed Abdou, ngamusuive, sha ngapvo wandru wambao ka. Kapvatsi mndru. Samahani, mwanama Mohamed Abdou, samahani, mwanama Mohamed Abdou. Ngamwelewa izo wambao, mais ngapvo wandru wendji wamwonesa ukaya, ye élection inu kayina ka élection ya 2019, parce que inu mkini pvwake deuxième tour, mwanama Mohamed Abdou, ce qui change tout. Bon, Saïd, wandru kwatsudjua, wandru, c'est un militaire, Azali. Azali, ye préparer ze solution, raha ye problème ye djadja. Azali, ze vote zinu za 2024, ngena solution. Donc, yo ndo ati ndo hamba Burhani Hamidu, ngudjo mshangaza. Ah, Docteur Issa, mais non, izo ndrabo, kapvatsi mndru yaona. Randzi 2016, hata pvaha ze stratégie Azali yafanya, heni ndrongoo yazitandziani, eshidjodjo tsonga ya Azali yashindo, eka kadjenda candidat. Eka kadjenda candidat. Sha kapvatsi candidat udjo menacer e mhuu wa daula Azali Assoumani. Mwana Mohamed Abdou, nguna enquête pvanu yapvo, hatafsiri ka, eka ngamhusuive, ila raisonnement yaho, quel que soit, qu'il pleut, qu'il neige, Azali Assoumani ngudjo passer les élections en 2024, mwana Mohamed Abdou. Parce que on peut se poser la question, alors, ema candidat wenda wongo ndo warende dje, eka ze voti, djo hundra Azali Assoumani, quel que soit, qu'il pleut, qu'il neige, beshe hashindwa, ka ngamwelewa ila. Bwana Masaid. Bwana Masaid, ngamdjo mnika mfano. Izo wandru wambao wapvaha, ye question wandru uzisa mwandoni yahusu Maître Fahmi. Ka Maître Fahmi, maudu, hendo dji déclarer ukaya nge candidat. Apvo hesa hata wa Komori harara. Apvo hesa haonesa uka wa Komori izo wambao ngwaona haki. Ukaya kweli, kapvatsi politicien Mkomori, hwambo ndrongoo yo, hwambo promesse, hashindi haitene. Ze ndrongoo Fahmi hamba pia hata, eka hadja maudu hamba nge candidat, apvo déjà, e campagne imenyeha. Et qui a gagné? Yapvo edjo huna ndo, qui a gagné? Suite yapvo ka wa Komori, apvo c'est Azali Assoumani. Donc, Iyo nandzo welewe, au wandru welewe, e politique lo Komori, kapvatsi opposant, kapvatsi mndru katsuona opposant ufanya politique ya sihuzi, yonao ka kweli, e politique inu nde idjo utowa yentsi harumwa situation ndziro ilo nayo. Apvo ça veut pas dire ka ntsu wambo kaya Azali nge mwema, mwono sha, iyo nde mana pvoko, heni ndrongoo Azali yazitrandziani, ngazitsungo haswira. Donc, izo ndrongoo yazitrandziani randzi 2016 hata pvaha, toujours zo ngazitsungo gagner. Donc, iyo nde mana pvoko, kapvatsi mndru wono ka kweli, ngapvo fayi ya mndru wa djina, udjoka ushinda ila politique ya Azali Assoumani. Très bien. Mwanama Mhando Abdou, ngamredjei Faridi, ustahamilia randzi. Mwanama Faridi, kango shiwe mwanama, namna Mhando Abdou analyser, ngwambuka, quel que soit, qu'il pleuve, qu'il neige, Azali Assoumani ngudjo renga ze élections, parce que ye Azali Assoumani, wala militaire, yo wona ye solution rahe problème ye djadja. Et puis haoneso ukaya, wa Komori ngwadjo djidonner raison ukaya, kapvana dhwamana politique ya hamba ndrongoo yazitimizi, eka Fahami hadja fanya contraire. Mwanama Faridi udjo tsaha onese dje ila avance mwanama Mhando Abdou ifanya wewe. Ila analyse. Ha, pvanu, analyse ya Ahmed Abdou ngamdjo, pvanu ndjo mnika raison, pvanu ka lazima nidone un peu de contradictoire. Za analyse hangu. Allez-y. Donc, harumwa ye, c'est vrai, ye CRC ngiyo en campagne depuis longtemps. C'est vrai, ye CRC ngiyo maintenant, kedjaka parti politique kutsayi reke kana wandru wendji, kana fidjo. Sha pvi ye namna ye djuwa ya isolewa, ya bazwe bureau, ya kazwa pvanu hata ketsi na dji. Wasa warendese scène politique ngwendeleao na iyo stratégie politique. Kama mimi ngamwano combat de boxe na mi naona mdjo ka c'est toi le plus fort que moi. Ngamdjo tsaha, ni siasa ni ya shonga, donc mdjo tsaha pvanu kasa. Noni bini birane ndzangu, donc Azali c'est un stratège. On ke mna djo mdéranger harumwa ye présidentielle, donc c'est ça la mi Sambi, donc pour son avenir politique, c'est des charmes ya za tosoni odo. Mwana yarenga Sambi, Sambi ngamdjo da yarenga Sambi, na Salamia wa hantsi pvala odo djo mdéranger. Eza pvili, yo kaya mndru wa stratégie, kola Azali c'est un homme stratège. Sha eze lampu ne shevi mwa sha kisiasa na kele za ntsi za ndaone, bila hema aminane. Ketsu mnika mfuka yende mndru kongu djo renga ze vote. Non, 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 non. E Komori ngwana tabu zingi na mashaka mendji. Kweli, il est bien préparé, kweli, mndru wa stratégie, kweli. Hata jusqu'à maintenant, kutsu mwana ya spoti ya mbuka nge candidat. Et encore, wakandza wa décider wakaze bundjili, waonesa ka ngwao proda, walipua, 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 opokaya, ze mendji ngaziunishao kakasi nyama. Mimi waonesao. Shezo ndjo hamba kweli, kweli, msoutenir zia ya Mohamed Abdou, Azali mndru wa stratégie, a isolé opposition, dans 7 ans, 8 ans, watsina stratégie hata, wakaza pvanu washindi, y compris tsena mwe diplomatie, ngono tso henda hata mwiso tso ya wasoninga président de l'Union africaine, sha mwa harumwa shevi mwa sha kisiasa na kele ntsi ya ndao, ye mwinyi nguna bokange harumwa menace, idjo kiri, ibese nde mana ze ndrongoo keli ya ze hantsi, ya tutowa pia ze ndzia zo kaze mpatsi zibire ndro, ya ndo ndzia, ya diviser pour mieux régner, nous sommes kwa tsuhenda, watawe, acha hundrila stratégie ya ngwadja wasamba ka non. Kartso enda pia, nusu ngwadjo enda, nusu wa boycotter. Yimki harumwa difficulté, jusqu'à maintenant ka sudi ya diplomatie ka ngwado kanda mwana Masadi Hassan. Mwana Faridi, kanga mwono ila analyse yaho na mwana Mohamed Abdou, ça fait peur, ça fait peur, mwana, ho ka mambo kaya, quel que soit, qu'il pleut, qu'il neige, Azali Assoumani ngudjo hundra ze élections, na tsuloka, beshe hashindwa, ndo pvanu kao, mimi ngamwandzo mredjei ndo, parce que ça laisse le sentiment kaya, owandru wenda wao, ngondo walatse nvu za bure, ngondo walatse mali za bure, mwana Faridi. Non, non, non. Non, non. 2019, c'est pas 2024. Namna ririme we hawa siasa iliyo apvasa inu. Azali en 2019, ça, je suis pas d'accord. Wo kutsi d'accord na Mohamed Abdou. Wambo mkini yashindwe, kashindwa ngudjo shindwa. Kana urenga za nvu. Ntsi d'accord na mina sha ngamwapvasa thèse yahangu. Alors, ngamwapvasa thèse yahangu. Eke Sambi ngamdjo 2024, c'est pas 2019. À 2019, hatwaliya en avance, kadja wala parce que wadjirekeza dingoni. Rangu ze assises, rangu ze ndrongoo pia, rangu ye participation ya madéputé, rangu ye ndrongoo ya référendum zila, kwadja donner consigne uka ngwafanyao politique na siasa. Amane za hangu asha wakarumwa idéologie que c'est pas un président. Hata, wadjo mtru wa 2019, wara terme yesu yeyi. Leo, wadja apvasa wele wakabala, ils ont tout raté, ngwandro wafanye confrontation. E nusu, wamba kaye ngwandro wa boycotter, wadjone sasa nvu zahao, wa maîtriser région zahao. Nani so warongoa hunu Marseille, ngwadjone sasa nvu za ina région, ni mndru maîtriser région yahe. Wazimenye, e nusu wamba ka c'est pas la solution, andro shende sila yawa harumwa ze vote. Yawe hawa ya kisiasa, hawadjuka hawa ndziro. Ze hawa zo mbili kazina ukamnika avantage raisi Azali. D'accord, yapvo ntsi d'accord ukaya ngudjo pvira, hama ne keli ya pvira, hama ne zo ya mali, na limsede kauna pashi itwa pindo. Non, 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 non. Kawadjoka ya problème harumwa ze vote zinu en 2004 mwana masadiasa. Ngwamweze ndrongo Etumika avantage raisi Azali. Wewe ngwamweze ndrongo mzimba ya hamba, eka Azali hado hashindwa, hado andza renge za nvu, ka opposition kwano kubali, hama de namna wo wamba wo wakubali 2019, mwana Mafaridi. Ntsu amini ka ngwadjo re unono, wanu ngwadjo kaya, hena opposant politique mkomori, hena shama la kisiasa la kikomori, lolo uyenshi ha siasa, lo uyenshi kelu ntsu wandru ka wa mado pvondze, ukantsina fédération, zendza mali, watsangawe, mamilitana, walutso, wanu wa uyenshi ha kisiasa. Azali hawakaza pvanu, hawakaza pvanu, wafu kisiasa, inu mahamfukare, meno hole fe maminani. Ya, wandru wanu hole kwatsu nwa madji, kwatsu uyenshi, walemewa. Wono ngwadjo ka obligé, wende wahafe, wasaya, wasawa, sha kwano kiri watso ihwana mo kelinu hata, dari nga mndru ulo na jeshi, ulo na CENI, ulo na cour, ulo na ja, non, non, non. Mimi emenje hangu mwono kaya, non, non, kazina pvira ma 2019. Eka harenge hangu, mana ze mvungu enizo. Harenge hangu, katishile lano wananya. Sha toujours. Ngaba, ndjabele jeshi kwana ufuma wandru, kwana uzia wandru, kwana, shaka, non, kamano ka hawa ya amani, en général, pour résumer. Kamano ka hawa ya amani. Très bien. Marahaba, ngamdjo djei mwana Mahamada Abdou Faridi, ngedje nuredjei, ili, parce que ye débat c'est ngio passionnant, et ze analyse namna mdjao nyo ili, kao Faridi katsi d'accord, Faridi ngoneso kao wa Komori cette fois-ci, walemewa 2024, ce n'est pas 2019, mwana Mahamada Abdou, kao sha Faridi, ye ngoneso kao wa Komori, sa walemewa, ils sont prêts à tout, et nidjo hundra mwaha unu, wode djo hundra mwana Mahamada Abdou. Oui, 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 je suis d'accord. Mbapvi yo, mimi ntsu haraya uka kweli, wa Komori walemewa, na tsena walemewa, walemewa wadjo handza pvafanyihe changement. Sha pvanu, wanu ngwao harumwa système. Pvanu ze voti hali djoka upvira, ngazipvirao harumwa système ya trilwa ndziani randzi 2016 hata pvaha. Oui, ngamwelewa mwana Mahamada Abdou, sha Faridi ngoneso ka 2019, ce n'est pas 2024. Cette fois-ci, Komori walemewa, ils sont fatigués. Ze tabu ziremao Mkomori, ijo de namna. Kwano kubali, kapvatsu djo kubali, e dahara leo yinu, e djo hundra ya bohwa, ye de namna Faridi yenesao. Nge ladhimu wa Komori kawalemewa, kweli waonese, ngami d'accord kawalemewa, sha wawane hata e système ishanjewa. E système ishanjewa. Mwono, e système ishanjewa. Pvapviri acte zindji, pvapviri acte zindji, Said, hamwe ntsi yahatru. Wandru wendji wa ulwaya, hata hapvaha pvatsufanyiwa mahakama. No wa Komori kwadja djuha, wa Komori kwadja wana, wafikiri ka ngwadjoka wana ha voti. Donc, leo nge lazimu wa Komori waonese, waone, wadjuwe. Eya wa aimani ndo. E mndru wo yatsahwa yajujewa. Izo ndizo wa Komori walazimu wawane. Yo nde mana nuhambio kaya pvanu, e système inu ngiyo 2016 hata 2024. Donc, na wawane système, na wawane pvadje mahakama ya kweli. Wewe mwana Mahamada Abdou, ka ngamusuive, ngwambo wa Komori, we ka ngamusuive, ngawe clair, we ngawe clair mwana Mahamada Abdou. Ngwambo ka wa Komori rangu watsu wana, wadjuwa, esha tsonga aimani mfano ya ulwaya, ya mwandobi, kwana wana ha vote, ye ka ngamusuive. Tout à fait, tout à fait. Yo nde mana nuhambia ukaya izo ndrabo. On a un système, on a un système ya sasanya entsi. Izo ndizo uka nge lazimu wandru welewe, ukaya, wa Komori nge lazimu wawane e système yinu. Irohe. Donc, on a un système, yo nde mana pvoko ngamdjadje ukaya Azali Assoumani, c'est un militaire. Woyi, ye utwaliya ze problème, ye utwaliya, pardon, ye utwaliya ze solution, re problème ye djadji. Donc, ze voti za 2024 zinu, hesa hazitwaliya. C'est pas un hasard. Ika leo CRC wadjuha ngasina mwaha pvanu, ngasina maha mili, wafanye recensement yahao. C'est pas un hasard. Donc, wowo ngwaono mbapvi hanu wavize. Donc, c'est un système. Donc, nge lazimu wa Komori wawane ne système, sha wo tsidjuwe kale leo ngwadjo djuha, wawane, bari Docteur Issa, au bari Mwinyi Baraka Said Soilihi, au. Eka ngarendo hamba ndrongo za voti za kweli, abugono, Mwinyi Baraka ndi mndru ulo en avance. Harumwa siasa, wo nde mndru ulo en avance, parce que habuwa, hafanya stratégie, hende Beit Salam, hende hadisi na Azali Assoumani. Ye hamwambiadje, hamba ngudjo zambe dimanche idjao, donc, wanu ngwadjo zishiya, wo nde bo, kamdru hamba, ndrongo zo kaya, eka ngapvo opposant harumwa wandru, wahamba ngo makandida leo, emndru ulo en avance, Mwinyi Baraka Said Soilihi. Wanu sha, leo, ritsiduwaze uka pvanu, on a affaire avec un militaire. Azali Assoumani, izo ndrabo, na tsena izo ndrabo, kapvatsi candidat udjo mshangaza. Kapvatsi candidat udjo mshangaza Azali Assoumani. Et pourtant, risha Maître Mzimba leo harumwa le bavu lao mdjini hao, Dembeni haonesa ukaya ngo prêt, ngo prêt, kangapvo ngudjo kotsaha baya, ngudjo lihundra, en résumé, mwana mdabdu kutsu amini zila menaces zao, wandru wao wamba ukaya, cette fois-ci, ngo prêt, sa wadji préparer, ili wa, yenu djo hundra ya hundre. Mwanama Said, Mzimba, eka ngwambo kweli, eke discours ya mabala, bala kaka, amba kweli. Mzimba hamba ukaya, ribaliya conditions 10, ridjibulwa ze nane. Wishiya bo Said? Hamba ridjibulwa ze nane. Sha katsi, ze nane izo katsina ndzima ya yamba wa Komoro. Sha hatsoruda yapvo. Donc, pvanu ngandzo le wandru wake ma réalistes. Mzimba hwamba ukaya ribala conditions 10 wenda harumwa Azali Assoumani. Ze nane zidjibulwa. Yenda zi, ye mana tso uzamba hindri. Ko. Donc, c'est pas clair. Donc, apvo ze ndrongo kazitsi clair. Donc, wo kutsu amini kabisa wandru wambao ukaya, parce que wandru wendji wambao, ze parti ngazambao ukaya, sisi ni wahatru, eka hahundru wo ndedjo ndja Beit Salam, hwishiya wandru wa Mwinyi Baraka Said Soilihi, ukao hwiza wandru ka, pour l'instant, e sondage nge mdano favori, wambo ukaya, eka Mwinyi Baraka Said Soilihi nde yahundra, bahi wala pva amini uka uwo ndedjo ndja Beit Salam. Y compris wandru wa soutenir Docteur Issa Usharazi ndezo yahamba, ukaya eka Mwinyi, Docteur Issa nde yahundra, bahi Docteur Issa ndedjo ndja Beit Salam. Ze parti pia ngwambao la même chose. Wewe, mwanama Mohamed Abdou, kutsu amini ze menaces izo ukaya, eka Azali hashindwa, ngudjo raha Beit Salam. Mwanama Said, pvanu, ze ndrongo ngizo clair et net. Ikudjaona ye article 171 du code électoral, izo yahamba. Hein? Apvo wadjoka mdjibu Mwinyi Baraka, wadjoka mdjibu wadjoka wana. Nde article iyo, nde mahakama. L'article 171 du code électoral, uka eni mdru djo contester ze résultat final, djo tolwa ne Cour suprême. Eni mdru djo contester ze vote. Apvo ngono reka groupe yo politique, reka candidat, reka personnel, mdru wo, ngudjo pvitswa, harumwa ze conséquences ngazidjoka sévère, très sévère, kwadja détaillé, kwadja détaillé. Sha sévère. Yapvo, ça veut dire quoi? Très bien. Apvo ngono, apvo yo nge djibu wa wandru wambo ukaya, eka Mwinyi Baraka ahundru, eka Burhani Hamidu ahundru, ngaridjo wana hata shende djo dabeti. Ngwadjo wana djina we mahakama, ndo wadjoka washe, ndo wadjoka wana nao. Très bien. Mwanama Mohamed Abdou. Apvo tsika handza uone, tsika handza uone ukaya, Azali Assoumani, hatwaliya ze solution raha ye mbwana ye djadja. Très bien. Ngamredjeyi mwanama Faridi, mwanama Abdou, ngedjo redjeyi parce que c'est, ngam trouvé très intéressant, namna analyse zidjao zanyu zo, nyo waili, mwanama Faridi, eka ngoshiyo, mwanama Mohamed Abdou, mwanama Mohamed Abdou, ngone soka eka wa Komori. Kwadjaonesa usi wahawo, ya nkoleri yahawo, juzi, Aimani yahafa, ujuzi, Bapale yahafa, kwana hudjuha maudu waonese ukoleri yahawo, bari ngapvo voti. Mwanama Faridi udjo tsaha urépondre namna, dje, namna mwanama Abdou yazonesa ukaya. Wa Komori nge kweli wakaonesa uka ngwaono usiu, hau ngwakozao, wadjoka wadjuha, wadjuweza hundra Aimani, haweza hundra wandru djina ma Aimani. Udjo tsaha uonese namna dje Faridi, est-ce que vrai, zeno ngwa mwanama Abdou yazamba yapvo. Ah, Mohamed. Non, non. Nardo bimsando, parce que nde mana ya matangazo, donc il faut analyser les choses. Pvanu he namna ye comportement lone ye gouvernement inu. Ibaliyao d'une manière autoritaire, un gouvernement autoritaire. Wasangwe qualifié dictatorial. Le jeshi ngilo no contrôle keni mlandza rongo mandrongo, wono kwa keni shambila o jipeni, zinda wapvi, ani, idjo rongo kutsoni kwanda tswa hanu, haba ziziwa, ani, pvaka inu shambila o terreur. La population est terrorisée d'une manière traumatisée, na wa Komori, nous, c'est un peuple pacifique. Mkomori, eka shindu wana, eka shindu shindana na jeshi, kota mbabamu. Sha, dans l'histoire, Mkomori rangu hali yengwa nona ruwala wa pvondze. Ze coup d'État zikofanyiwa na mercenaires wala, bonza wakaye zingi oto, Ahmed Ali Soilihi, Ahmed Abdallah kotolwa na mercenaires, bo tena ya Ali Soilihi, c'est la même chose. Ruono, ka yana tsikida wena lawa didi, wambe mwando wa dictature na nusu wakao, mwando wa dictature, Ahmed Abdallah, ça veut dire, Mkomori rangu hale, ye msubuti ye muhara. Apvo côté iyo, tilo ndengeni wake wahara. Apvo Azali, apvo stratégie, na ngomro ishi mwana jeshi uelewa. C'est un peuple pacifique, apaisé, yo kandze conflit, yo nyihara. Ono, yo uzoeya, kilo kombolo no wanya na ruwa lobo, yo de handani. Apvo inu tike kyo tsinga zokaya, kwa no sopare, eza vili, ya mwe analyse hangu. Parce que mwana ba Faridi, samahani, samahani, Rauda. Sami, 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 allez, amkilizia mwenye nuni ke ujo poser question. Ritsidjuwa zo ke hena candidat wanu. Ye hana davu, hana région, hana wandru wahe. Kwana ukubali mwana hawo. Ikalo kwa Azali mwana muhambu ye mumtsudjele. Ukawatsukubali uke mwana hawo Mbadjini, au Mdahuveni mwitsindini mana djopuwa, yende candidat ndro djo kebwe Komori na hundru. Ike watsoda, Azali ba kula mbali djodjuwa. Ya lwa sasa, watu, ya opposition ko, walele wa zéro, wa mdunge, kutwa bwana nsi ya kuwalembelea. Donc, mimi, ze menge zangu zinasoka, non, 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 non. Quelle que soit la stratégie za Azali, zona abo, kasunisha mwenje, so kweli, hatiye ye terreur, ha programme, même l'article 171, yo lesoka, ena candidat, au mwanadamu, au regroupement, kwanza lo kaye kulango, kaye hundra Azali, au, kwanza wa mpete ngwa, yonda wa mno kaya, wa ikama, yo sa kwa na weya. Yo, déjà, sa terreur, de la terreur ya hao. Yo, tuka, wa, tu, de, mi, tuka, ma, mi, yo, oppose, et analyse, mwana ma, avec Abdou. Non, non, cette fois-ci, c'est le Dieu, parce que le soka, comme, batani, hata. Bwana Mafaridi, parce que je ne sentais pas que ngo ye kutsuandza uone ila ukweli ye namna mwana Mdabdu ya onesa analyse. Parce que hazamba ndo hamba ye djoko wana no wandru wao, tsi Azali Assoumani, sha na ila article ukao, idilo harumwa ye code électoral, yoneso ka mndru djo conteste ze résultats djo lawa ne Cour suprême, e mahakama ngwadjo msaisisse, apvo déjà, Azali Assoumani, zila papa, mwana Mdabdu kahamba, uka yo, tsaha e solution ahe problème djadja. Et puis, ngarona uka hamali zo hamba ukaya, eka wa Komori kweli, wo wandru wakozao ne zidjiriyo, wadjuka wadjuha, wakati roho za wanadamu zalawa, mwana Mafaridi. J'ai le sentiment ma kutsuandza urombo pvanu yapvo. Non, non, pvanu. Aba muliswa mwenje wa mwe idéologie large ya siasa. Pvanu, heni mndru yambwa dictateur, weka tolo ha voti. Montsi. Eza pvili, weka paro handza yeshindwa voti. Mbili. Eza raru, yo stratégie ko kutofanya hata no wananya, watsidjari ma voti. Ya wakadamize, au yatsahe ndziya, djo arracher za nvuu. Eka kadjehundra, rakonge no mhono wahe mahakama, wahe CENI, zo ndrongoo piya, yede kwa ni djo djaba leo ya uyo kamide na hundra. So wakati iyo, mado zanu za zile gawa, gabo no mahala piya, uka e souveraineté population do wao, tone, ankuwa vote mndru wa mwandza, quelles que soient les conditions, no wadjuha wa sopare no zadjiri. Donc, eke na huwa zankili, kele dunia ni hao leo. Raisi Azali nge président de l'Union africaine. Kena ukiri zadjiri mwe Afrika piya wandru waona kaya. Kama mndru yambwa ye dictateur. Yambwa ye considéré ka c'est un tyran. Au ngondza ya ni hambu ya rende. Uone kele population ya djuha piya. Utsukua Komori ngwatsidjo siuha ba wano kaya. E mroi wale mwana, e mroi kwana ushinda ka. Apvo le jeshi ngalidjo warenga liwafuwe, ngalidjo wafunga. Kwana barongo, no, no. Ekeli mratsi analyse izo, mwono hama ngapvo ko kwana ukubali, hama mwono kama sho ngapvo, ngamaba, ngapvo lo prêt wateze damu, ambe shi mwana bwana unesoka yeye, no wonkazi, ngwa ye damu ange djwandza mwe arudi, sha ye ngutu sopare, mi amwine détermination, amwe amini ka ye ngutu sopare. Awo rahane makandida, wala mwe Front Commun, watsutsaha ngapvo tamaka djo boycott, re makandida wakubalana mwe pvati wahundra, utsuka ngwadjo lala bahi. Watsu bringe ye système iyo, wasopareni. Waonese, kangwa ulaya, kangwa shidandwa nao, sha ntsu amini ukaya. Très bien. Ntsu amini, dictateur katula mwa voti, dictateur yandza renga mvu, dictateur mndru stratège, kudjwamba Azali kaya isiasa he. Amani zo mwadi si mwadi ya mna papa na sababu. Yo utwalize solution en avance. Yeye, c'est diviser pour mieux régner. Abo ya calculer ze contexte pia. Sha zo ndrabo ze mendjao cette fois-ci. Wala hata baka sikutu tole candidature ya, izo ndrabo. Très bien. Non, non. Très bien. Wadjoka problème. Très bien. Ngamdjo huredjei mwanama Faridi, ngamredjei mwanama Ahmed Abdou, ukao hudja na pvanu muhimu Faridi wonesoka, mwanama Ahmed Abdou Faridi wonesoka, cette fois-ci Azali Assoumani, kanodjua ufanya widzi, hau yafanya bêtise, eka hashindwa nge obligé ya accepter, parce qu'il est président de l'Union africaine, ukao ngedjo umnika image mbi harumwa dunia, ukao président wa Union africaine, yambwe hahibi voti. Ngo partager mwanama Ahmed Abdou analyse ya Faridi, que surtout wa Komori kwano mba nafasi, wadjau ngwadjo saisir shabaha isho kaya, nge président wa Union africaine, ketsubidi rimbe nafasi yahibe ze vote, ketsondo kaya hashindwa, udjo analyser namna dje, namna Faridi yaonesao, mwanama Ahmed Abdou, na ila statut ilo ne mhuu wa daula Azali Assoumani, ya le président Union africaine. Non, non, justement, justement, iyo ndidjo kaumwania, iyo ndidjo kaumnika haki de président en tant que yalo président de l'Union africaine. Iyo ndidjo kaumnika haki ye position yahahe. Amuhono, iyo ndidjo kaumwania yeye, sha iyo kana kaumwonesa haya, au contraire. En tant que président wa Union africaine, ye position yadjo kauonesa yena ye, ola adversaire wahahe, iyo ndidjo kaumwania. Ndawe yalo président de l'Union africaine, ngena mahakama, ngena mahakama ya Komoro. Bon, ngamdjo mnika argument ya saya tsena, mwanama Said, nano wandru warishiliao. Hudjo imaginer dje, ntsi ya kamili, pvatso mwenje, pvatso madji. Mgono. Nuntso wanu wa Komori wadjuhe wahafiliha ani. Eza ho ha, ulwao mbali, sha wotso wahafiliha uka, pvanu karitsina mwenje, karitsina madji. Na ho, huono par miracle, wadjuha wafanya manifestation pour la Palestine. Ugono. Donc, pour la Palestine, zidjiro Palestine, c'est vrai, izo ndziro, zidjiro Palestine, sha Komori wao ngwa tabiao. Angalia landrwa, sao ne hea majirikani. Ugono, wandru wadjudjuha, wahabili, wambe, qu'est-ce qui se passe? Pvanu bana Moroni randzi upvatso madjindri. Awo mwenje. Ugono, sha, non, zi, iyo ngiyo normal. Na wo wono wadjuha. Ho Misirini, ngwa manifestao, eza Palestine. Sha, emana izo zadjirizo, de système, de système. Ndapvo yakaya yentsi, itilo harumwa système. Le seul u maîtrise système iyo, Azali Assoumani. Wo mwanama Mnabdu, ye namna Faridi ya donner argument yoneso kaya, ye mhuu wa daula Azali Assoumani kano subuti, yahibe voti, ze élections zinu, parce que ngena statut yahe, président wa Union africaine, ngedjo humpatsa aibu harumwa ye dunia kamili, kutsu partager analyse yo ya Faridi. Ntsu partager, parce que pvanu, ezapvira 2019, izo tsi ndezidjo kapvira 2024. Parce que 2019, kadjaka président wa Union africaine, mwanama Mnabdu. Ah, kadjakaya, sha zila kaza ndo djiri leo, c'est vrai, zidjoka flagrant. Zila en tant que président wa Union africaine, zidjoka flagrant, e namna ze voti zapvira, parce que ngapvo bureau zindji, ze voti zatsu fanyiwa. Bon, donc, zila zidjoka flagrant. C'est surtout hau hendjezi za mwanama Mnabdu ye article kao ngedjo ko condamner mdru djo contester ze élections, kedjakaya harumwa ze voti zapvira 2019, kao ngiyo harumwa ze voti zinu. Justement, sha 2024, e système ngedjo pvira namna nyindro djina. E système ngedjo pvira namna nyindro djina. Kena upvira mande hali yapvira 2019. Donc, sha ngedjo pvira namna pvoko, yedjo kana haki, de président wahe Union africaine. Ngwambo ye mhuu wahe daula Azali Assoumani kano tsaha ya calculer ye statut yalo nayo harumwa yo président wahe Union africaine, ngudjo fanya izo yadjo kona masula harumwa ze voti. Ye système ilo ne ntsi, i gérer oye ntsi. Hosa clair, mwanama Mnabdu, parce que ngapvo wanadamu wadungo pvanu presque wanadamu madjana mayili, ili wara mwenono. Ngwambo wewe, mwanama Mnabdu, ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, quel que soit ye statut yalo nayo harumwa président wahe Union africaine, ngutsodjo fanya izo yadjo kona masula, quel que soit. Ah, kana fanya, ikatsamba, apvo iyo façon de parler, kara mangudjo fanya, nde hali iyo. Ye système ngedjo umnika raison. Ye système ilo ne ntsi, i gérer oye ntsi, ngedjo hasulisha Azali Assoumani président en 2024. Apvo ngono, sha pvanu ngapvo ngamwamba, kana hwiba, non, pvanu, hali zapvira 2019, izo tsi ndezidjo pvira leo, izo ndezidjo pvira leo. Sha iyo lazimu mimi ni insister hako uyu, ili wandru welewe ndo argument yangu. Ukaya, wa Komori, kwanda udjo baki harumwa ze ndrongoo zidjiriyo Komori, ze malheur zilo masiwani pia. Ike ngwatsi kodjo kawana voti bahi. Ani iyo nde ndrongoo pvoko, mndru kana hwelewa ukaya, non, c'est pas vrai. Très bien. Voilà, donc, apvo ndo pvanu lazimu wende, ngapvadjiro ndrongoo zindji, ntsi itsona madji, itsona mwenje, no utsohundjisha mndru ndrongoo. Sha, zi, tout est normal. Kapva, ono kwatsudjuwa, she système iyo ifunguwa ndo. Donc, yevo, o udziro uke système iyo, ukenaho asulisha ye mndru wandzao yake président. Hindri. C'est ça le problème. Donc, haondjeza ukaya, ika ngaramba usiasa, ika ngaramba usiasa, made nahamba, ika ngaramba usiasa, au campagne, harimwa ye makandida wavumbulwao wesa wadjidéclaré, apvo Mwinyi Baraka Said Soilihi nde mndru ulo en avance par rapport ye makandida koko wadjidéclaré. Wo nde mndru ulo en avance parce que avance, ngone sono, ngushemezo wakuyu, ngarionao, ngushemezo wakuyu, eze mbi zidjiriyo ho masiwani. Très bien. Ngamredjei mwanama Faridi afanye conclusion. Ngedje nuredjei ufanye conclusion yaho. Mwanama Abdou, ustamili uri, nredjei mwanama Faridi. Mwanama Faridi, hau conclure udjo tsaha onese namnadje, parce que c'est vrai que mwanama Abdou wambuka ze enjeux ngizo énorme, parce que Mhadi Azali Assoumani djo kiri yaone haya ukaya yashindwa harumwa ze élections alors que nge président wa Union africaine, et puis izo tsi ndo zidjo mshangaza, tsi ndo tsoka nge président wa Union africaine. Donc, udjo tsaha onese namnadje hau conclure, mwanama Faridi. Donc, pvanu, apvo parti ko ngena haki yapvo. Mna beze kweli. Ye système ya organe Union africaine, inu ngedjulihana mwe ni yaka iyo déjà ye nyumba yahayo. Ye organe uyo namna igérewao, ngani igérewao nde ze pays puissance zine, ni européenne, ndo liba salaire zahao. C'est un organe ko ketsi fiable, ketsi stable. Walo, ndene CEDEAO, wao pia kwatsi sakwani. Kwatsi kadjaka ntsi ndro. Walo, kwadjaka ntsi ndro, ndro. Ye système tsena yo hambo kaya unu mtalifu hatru, waye mndru ko soutenir, wana rwambo ma dictateur, waye France-Afrique, wanu wamble ngu wa soutenir. Apvo système yo ivumba iyo, nge mnikao avantage Azali Assoumani, yo kweli. Ka maudu, ngwa quelque chose, djo djiri ngwa djambo kaya, rikaya, apvo dja 2019, kwa djavira na, djavira ndro, djau, djau, djau. Sha, wadjo mhalalisha, ene zendo wa défendre ze intérêts zao, mende zadjiri 2019, Mbappé yo ngamniko haki, 100%. Sha ngamdjo tsena ukaya, o leo, izidi, ilanganu izidi madji. C'est-à-dire quoi? Enganu izidi madji. Très bien. Enganu izidi madji, apvo kapvatsi mkate. Itazangu ngelo dahu. J'aime bien ce terme, Union africaine. Enganu. Ono. Voilà. Leo nde isi za Union africaine, ze caméra pia zitourne amwe kwe Komori. Même ma panafricanistes kene mise bamba kauna ubana Azali nafasi, amwe ze vote zinu. Wadjo humdunga mshamiriye. Ono, parce que welo kaya, nge parmi no wandru warumwa ne mtawalifu. Mpaka sha mtawalifu. Yapvo, sondra apvo, ye Komori, ngendo harimwa ze caméra za dunia pia ngazitourne Moroni. Yapvo, kafanya bêtise, hana miele kumbilila. Mwana wa Said Hassani, toujours ngapvadjoka eko pvontse. Wanu kwanatso kubali pvao, hena mndru, ra wanu wa mwe, ze région, watowe kandao Mbadjini, watowe wa ze malapi, ze parti zinu wamba ngwende Front Commun, ngwende ngwa soutenir. Wanu wambe ukaya, wanu wa ze parti, djuwa ne parti ya madeni wara zidambe ngwa, tuta wateze damuka, eka ngwatso kubali bari, waulwa mndru hafu, watawa ntsohole, watawa, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi djau kwadjarongwa, na Mkomori. Ihandza voti, Mkomori handza politiki, Mkomori handza ukaya, mndru wakata hela pvani, eke mndru mwatru kadjatawala, pvo mi tsina enshi ndro, zo ndrabo, kazina uka stop. Au niveau ya heshe siwa, hentsi, ze caméra pia zo tourne Moroni mwana Masadi Hassani. Enganu izidi madji, enganu izidi madji, omkati wa kona Azali, kono pishiha. Enganu izidi madji. Mwana Mafaridi, j'ai le sentiment parce que ngapvo ndrongo kao, ngepvo rizambe mwana Mafaridi. J'ai le sentiment que eke mhuu dola Azali Assoumani hado hundra ze voti. Eka ngamhishilwe analyse yaho ne mwana Mahamoud Abdou. J'ai le sentiment que kapvatsi mdru djoko kubali, kapvatsi mdru djoko amini ka kweli Azali hahundru ze voti. Be sha hazindru kikweli, e namna ni husuve yo, zile, hama kapvatsi djoko amini, be sha hahundru kweli, hahundru ze voti, be sha kweli havotewa. Eka ngamhusuve, wandru kwana ko amini, be sha zidja kweli havotewa. Wandru bo sasa na dari développer thèse et analyse. Colonel Azali Assoumani, il est en campagne depuis rangu sina 2 ans. Ha recensé, ha réunissé, nguzungulo masiwani, il est en campagne. Il a longueur d'avance. Mwinyi Baraka, c'est la même chose, mana yata hakubali, ata nda ndja ta ngalmwe seninge na wanu. Ono, sha risidiwa zo kaya, pvanu, e train de vie yahe mwe pouvoir ha duré haku 7 ans, plus 8 ans, yo maha mindji, Iko lazimu kama niso donner bilan hahe. Izo yafanya, no kapvatsi hata mndru wa gouvernance, utaonesa bilan zo wafanya, harumwa e présidence ya hinu. Rwanu ma activistes, harumwa ze réseaux sociaux, rwanu ne yezi kutona bilan positif, harumwa maha mfukare harumwa pia. Hata musengo onole wokaya, kapvatsi mwedje, kapvatsi madji, kapvatsi sukari, kapvatsi, kapvatsi, kapvatsi. Hata même ze lapitali zinu Komori kono pia isi ya Dar es Salaam, Bushini, mela pia, wa Komori warumwa souffrance. Le pays est en souffrance. Yo terme nunikao. Le peuple comorien est en souffrance. Yapvo, harumwa ze shipimo sha kisiasa na voti. De kwa mna motro yatsola pvanu pvasa inu wadjo mettre en difficulté, harumwa voti za pvira haki. Sheka nde système inu. Apvo ye ngudjo dja premier. Apvo ye ngudjo hundra. Etso disa ngudjo mwonesa ini zo wasa warenga ze karari za onekele ya sante système ya djantis. Mwanama Faridi, est-ce que vous suivez? Mwanama Faridi hatawa, amredjei mwanama Mohamed Abdou, parce que tu perds mwanama Faridi. Mwanama Mohamed Abdou, c'est surtout Faridi ngoneso kaya, cette fois-ci, enganu, izili madji kapvatsi mkate. C'est surtout que Hamada na mwana sa Faridi, mwanama Mohamed Abdou, j'ai le sentiment que ngamwishilio Faridi, j'ai le sentiment que beshi Azali Assoumani yahundru ze voti. Kweli, kapvatsi mkomori udjo ko amene, eka ngamwishilio, e analyse yaho ne analyse ya Faridi. Alhamdulillah. Ndjelewa, kapvatsi mkomori udjo amini. J'ai le sentiment que eka itsodo, eka mwisho analyse yaho na Faridi, beshe Azali Assoumani hado hundra ze voti kikweli, beshe maudu havotwa kikweli, eka ngamsuive analyse yaho na Faridi, j'ai le sentiment que kapvatsi mkomori udjo ko amini ka kweli Azali havotewa kikweli. Bon, mwanama Said, pvanu déjà kapvatsi ukweli. Eka rendo angalia. Pvanu kapvatsi ukweli, tsi zamba ndo kaya ye système mwe daula ya ibalia randzi 2016, hata pvaha he ndrongo ya zitandzi yani, eza hahe nde zitsingo utrende. Très bien. Stahamili quelques secondes, mwana Mohamed Abdou. Stahamili quelques secondes, samahani. Renge appel tsanu ilo Mayotte, ni renge randzi. Ok. Allô, assalamu alaikum. Warongoa sina ndo pvinga ndahu. Abdou Youssouf, ngami Mayotte. Mwanama Abdou Youssouf, rangu liho ndo Mayotte, udjo tsaha intervenir namnadje, uhusu ye débat namnadje. Oh, tsishiliya ze débat piya, tsishiliya ye, le bundjiliyo lapvira la Mzimba leo. Tsilishiliya leo, ba leo ndapvo nakulishiliya. Après, ngapvo ndrongo surtout des journalistes Mohamed Abdou yapvo ngu bege. Halafu ngamumwambiyo no kaya, bon, mimi attention, yafanya attention yatsido bege namna iyo, yatsido rumiya le kalima la colonel. Parce que pvanu Komori heli iliyo, karitsi wa mwanadamu, ngasi wa système. Izo ndizo yazamba pvanu, Mohamed Abdou yazamba pvanu. Ambe système de l'homme. Ah, ngamwelewe hadisi. Ngamwelewe hadisi, sha ngamdjelezo. Naam. Ça veut dire Mohamed Abdou, ngwambo no kaya Azali c'est un colonel. C'est faux. Ça veut dire hama yapvo hudjumwe Komori kapvatsi djaye. Welewe hadisi? Na pvanu sisi wa Komori karitsi harumwa mwanadamu. Ngasi harumwa système. Mimi ngamdjoko voti, ngamdjosiha, Mungu Mwenyezi Mungu nisihe, nende na voti mbanini Mwinyi Baraka. Sha, mwandzo Mwinyi Mohamed Abdou. Journaliste, Mohamed Abdou. Mohamed Abdou yaelewe no kaya, Mwinyi Baraka, we mwengoni mwa wandru wamenya ye umkontsi wahe daula ya haki. Puisque silence ya irenga depuis au début jusqu'à aujourd'hui, ye réponse tsa inu pvale mana yatsa wabonera, ili djende harumwa élection. Sha kadja kotsaha ya développer harumwa wananya, harumwa wakati yatsawa, ya hadja. Halafu sisi karitsuhenda hasibabu ndele djila Mwinyi, wala karina kauwana hasibabu ndele djila Mwinyi. Aha. Ngarendao, ika ngariwanao, ngaridjo uwana he système yo kaya ndevuwa yahatru. Sha tsi Mwinyi Baraka. Ngaridjo ko mwimiliya Mwinyi Baraka, sha ha système. Ritowe système. Elewa. Mwa samahani, ngodjo endelea, mwana samahani. Mi ngamhutrouve très sévère, harumwa Mwinyi Baraka, parce que Mwinyi Baraka c'est Swalihi, il a lutté, uono, hadungwa, hata hatolwa, Ntsudjini, kadja kodjula pvanu wakaya, Mwinyi Baraka kadja jamais, kadja paro quitter pays rangu, wa Azali Assoumani yalo yapvo, hakantsi yapvo, ngumu affronter, jour et nuit, Ngamuono sévère na ila analyse yahaho harumwa Mwinyi Baraka, parce que Mwinyi Baraka, c'est un leader ukao ha osé habaki Komori, nguwano ne politique ya Azali Assoumani. Beshe, reke nguwano nayi, reke nguwano ndo, yo sedi, yo ndo, namna ndo djina, mais habaki Komori, nguwano, utsesheli, utsiliwaze usiku, yadungwa Ntsudjini, yatolwa Ntsudjini, yatsukodjulwa pvanu liyo, ikale udjo amba ka Mwinyi Baraka ahaminye mwana, ngamuono très sévère. Allez-y. Ahe, izo mimi niuhambia we, carte yahangu ya uvoti yo ya Mwinyi Baraka. E carte yahangu ya uvoti ngamrépété yo ya Mwinyi Baraka. Sha mimi, nitsi hama mze wahangu Mbaba Tsenko. Uka Mbaba Tsenko, wo usiku ya Mwinyi Baraka wandru wasa waone système. Yokaya pvanu Mwinyi Baraka ngwendo harumwa ze voti, ngasina harumwa mezi mingapvi, direct hakawishiya Facebook FM, ani, ele tengwe lahatru la Facebook FM, halikawishiya direct sur le champ. Halafu mi ntsi d'accord na yapvo. Mimi ngamwamini nokaya, ye mbwana ya iwana, holiho nge Komori ngamkubali. Sha utsiduwaze, ba Kapanyari, Kapanyari, wo nde yaro mndru yanambuwa le kiesi, harumwa wanadamu, makrimineli harumwa mbwana inu, yende premier Mwinyi Baraka nde wa pvili. Harumwa mpango quartier, harumwa développement ya Komori. Ngasi harumwa shinkudi shinu shirako handza, ike Azali yalawe. Ngawe pvanu kutsi pvanu. Peut-être Mwinyi haelewa stratégie namna ndo djina, haelewa façon ndo djina, haelewa ukaya, hodo manifester ukaya, wandru Azali nalawe, iyo tsi ludjo mtowa Azali Assoumani, ho hindrini, ya, ho leo. Il a le droit, mwana mtukufu ya Mwinyi Baraka ya changer stratégie, ya changer namna ndo djina, ili yawane ne politique. Ye objectif ndzima ndo ukaya, samahani, ye objectif yahe ndzima ndo ukaya, yatowe Azali Assoumani Beit Salam. Est-ce que c'est pas une bonne idée, mtukufu? Yo nde mana nuhambia unu kasi karidjalawa, karidjalawa harumwa ye système ya Mwinyi Baraka. Karidjailawa. Ngaridjo humvoti. Sha ngamwandzo mimi, muamini nokaya. Nkaye mbwana ya wanu warandzo wakati wa Mwinyi Baraka ya nhaya tawalila. Uredjeyi hahe. Eka haizingara Djeheli Mahamudu na ndopvi, na fundi watru Yusufu Mohamed Bwana. Yusufu Mohamed Bwana. Wandru hawa izingara randzi au début. Randzi au début la. Ridjo kari hana hindru. Sha bo. Ila nkili ya kisiasa. Ila nkili ya kisiasa. Waono ye maslaha yahawo. Yelewa. Pvatsu sisi ribaki ne système. Très bien. Ngamdjo harumwa fazi ya pvili. Allez-y, hawenda haraka, ili ridjo redjeyi mwana mdru. Ehe, Razida nde yanonse, bati she intervention itowa leo, nde yanonse, no, ye sharia, sha ukaya, hena mndru adjo contester ye ze voti. Wo nde yanonse ya wa mwando rakozidjuwa harumwa ye makati yatsu kutuwa. Yadjo contester ze voti, ngudjo pvitswa tribunal. Pvanu, yeye ha tromper ya mahala pvamoja, puisque harenge ila 10 ans, iyo ya ihana, yamba ta izo ndrabo, apvasa pvo yalo indépendant ngwambo izo ndrabo. Sha katsu hamba izo ndrabo nokaya ye udjo contester ngudjo pvehwa mahakama, nguharayo nokaya izo ndrabo kana ufungwa mahakume. Yapvo, ngudjo kwenda yawaniye Razida, wakati na yawaniye Razida, mwili, puisque ngaridjo uka Razida nge mnafiki, harumwa eze, harumwa henda harumwa ze voti. Yelewa, puisque ngabidi yahane, yambe nokaya izo kweli, nokaya ye sharia, shamba nokaya idjo contester ze voti, ngudjo pvitswa tribunal sha ka kwadjamba mahakume. Sha hata iyo uka ngudjo pvitswa tribunal, katsukubali, Razida tana pvaha katsukubali. Hau conclure djo tsaha, hau conclure mwana mtukufu djo tsaha mbe, dji, inu nge. Halafu mimi, halafu iyo na kwandza ni conclure harumwa mhadisi ya, na yamba pvo pia, tsikuhandza nambe nokaya ngiyo na chance, ngiyo na chance, wo wanadamu ye safara ya leo wandru wawane. Ha namna ikao ndapvala pvwa mwananyasi wa pvili uwo, Farid. Wandru walemewa ye maha ipviri mindji, na ze tabu ke tsungwe ndazo endjeza sha kazitsupvunguza. Très bien. Halafu ngiyo na chance à 95%, wandru wawane, watsina nokaya Azali hadjirenge ya swiri, yo nde mana namba Mohamed Abdi nokaya na duwaze. Yele colonel ilo yo na doli duwaze. Ngiyo na chance wandru wawane, watsina ka Azali hafikiri nokaya wandru wadjo wana. Halafu ndrongoo yo kaya ari le jeshi ne mahakama, e mahakama wao wanadamu, ye le jeshi wao wanadamu, e paye peuple idjirende souverain, ngapvo chance ya ukaya Azali ya échoué. Très bien. Marahaba, mwanama mtukufu wa tsaho intervenir, ngarishukuriyawo. Aridjo redjeyi mwanama Mohamed Abdou, mwanama Mohamed Abdou, hudjo tsaha udjibu namnadje ka we mwananyasi ya ko intervenir pvanu. Surtout ka ngo ha adresse ukaya, kedja ko lazimu ndo rumia le mot la colonel parce que ngeno ko sentiment yo kaya, kapvatsi mndru udjo shinda ya mtoucher. Udjo tsaha urépondre ye mwananyasi ya korongoa pvanu, mrépondre namnadje mwanama Mohamed Abdou. De toute façon, izo mi tsi nde uzambo, ngudjo shiando, mi tsi nde uzambo, sha wanu ngwadjuwa ukaya, randzi 2016, hata pvaha, eni ndrongoo yo, Azali Assoumani, azitanziani, harumwa Komori, ngazi wasiliyo, na woye opposition, wo hwamba, ngwadjo uziziya, ngwadjo wana, sha toujours, il est le gagnant. Donc, sha wo tsi ndami, mi tsi nde uzambo, sha wa Komori ngwaonao, c'est vrai, ye ntsi, ye bilan yahahe ngiyo mbi, sha ze stratégie zahe toujours ngutso waswili. Donc, eka leo, ze vote za 2024, ngapvadjo fanya changement, bon, izo ndizo riwombao, pvafanye changement, ye système ichange. Sha mimi, ngamwambo ukaya, o wa Komori, ukonkluye, o wa Komori, wa Komori, waono ndrongoo zindji zadjiri, 2016 hata pvaha, yaka ulazimu, ike wandru wasindziani, wawana, e pvandru wandru lwao, ende ze tabu ziliyo, no, wa Komori kwatsu bouger, donc, ntsuelewa uka leo, wandru wadjo ka wana ha vote. Na wo pvaka ndrongoo ndziro, hana ze vote, no, wandru kwadja wana, shema na wandru watsu wana, nde système yatrilwa harimwa yentsi randzi 2016, hata pvaha, toujours e système yo nde igani. Donc, ibaki, shishi ngarambao, sha ndo wandru, wesa wavumbulwa uka ngwao makandida, sha karitsu ambe côté, yaho upande wamba, kwatsu andza ze vote, ba ze vote, kazitsi za haki. Iwo tsi ndio riliyo, sha ngarambao, harimwa wandru. Wesa wamba ungwendo makandida. Donc, idjo kiri, idjo kiri, idjo kiri, ndo hama Mwinyi Baraka, ike stratégie yahe, yashinde ya détourner Azali, c'est possible, parce que karitsuelewa, ndo hama Mwinyi Baraka, yakaye no wananya, waka uhwaraya uka Azali katsi président, katsi légitime, sha yende hata, yende Beit Salam, yende yamrecevoir, wende wa négocier, hata emakati rizambo yanu, mwanama Saidi, nde mana mba ukaya. Ipoto, wishiye mwananyasi wona, namna hamba mwanama Mohamed Abdou honeso ukaya, nguremo Mwinyi Baraka uka mongoni mwa wandru wamenya ye nkomba yinu, mais malgré tout, nge prêt yase Komori, yende yamvote Mwinyi Baraka, mwanama Mohamed Abdou, nge onesao ila avantage ya Mwinyi Baraka lo position, harumwa ze vote zinu. Raha, ngamfikiri ukaya c'est très tôt, opveza rambe Mwinyi Baraka hamenye. C'est très tôt. Parce que izo la mwananyasi yazamba ngoneso uka, yeye malgré ka Mwinyi hamenye, bwana sha yenge pour yamvote. Ili. Iyo nde mana mba ukaya, c'est très tôt. Ngiyo kabula hakuyu, opveza rambe Mwinyi Baraka ngumenyo. Tout à fait. Parce que ngiyo kabula, narihime, parce que idjo kiri, idjo kiri, ezi stratégie, he namna mndru aonao, he namna Mwinyi Baraka yatapalao, harimwa siasa, randzi wakati yenda Beit Salam hata pvaha, idjo kiri ke ngena stratégie, idjo ushinda, i contre Azali Assoumani. Ngamdjonesa mfano, déjà, ngeno wandru wahe walo harimwa CENI. Mungono, ngeno wandru wahe walo harimwa CENI. Mrendo angalia, mengoni mwa wandru walo harimwa CENI wa Mwinyi Baraka, Maître Gérard, wo nde porte-parole wa CENI. Yo, c'est un point stratégique. Hein? Yo point stratégique. Donc, apvo pvatsina ukaya ridéveloppe parce que raha karitsu elewa ndo ye système, au ye stratégie lona, yo nya Mwinyi Baraka, sha ngarambao juste, izo sisi rionao, ukaya, idjo kiri, idjo kiri, bongono, idjo kiri, ike, ye stratégie ya Mwinyi Baraka, inde idjo ka usauver, inde idjo ka usauver, idjo ka usauver. Donc, nde mana pvoko, ngarambao ukaya, harimwa wandru pvoko, wesa wadjidéclarer ukaya, wendao harimwa ze vote, emndru ulo en avance, emndru ulo en avance, Mwinyi Baraka, c'est swali. Stahamili mbapvi quelques secondes wadjau, bwana Mohamed Abdou, stahamili, ngamdjo ka hulemewa, sha keri ustahamiliye, renge Papa Tchenko, kao Papa Tchenko, ambe senga wena réaction ya mwiso yadjo tsaha uréagisse na apvo tsi nda mwiso nasi. Allez-y, Papa Tchenko. Papa Tchenko, est-ce que ngorishiliyo? Ngamwishiliyo mwanama mtukufu. Le sentiment, hama ngwandzo réagisse, allez-y, ngarishiliya. Ngamwandzo réagisse mbapvi yapvo uka pvanu. Tsidjwandza nionese ukaya nariduwa ze ndrongoo ze voti za l'an 2019. Uka pvanu pvahari gabili ze voti za l'an 2024. Ha wakati ikao, o wandru ikao waka wende, wontsi pia, waonesa ukaya, wontsi pia waonesa ukaya, kapvadjaka mtwalaa, kapvadjaka mkontsi, wahe mbwana ya l'an 2024, l'an 2019. Kapvadjaka mpango ikao uka upangiwa kidhwamana. Apvo nge, apvo leo, kena ukiriuka wandru wao leo, wadjuwa wende nda wala wao, ike apvo leo kwatsina mpango. Iyo hindri ni ya mwando. Eya pvili, nge lazimu rione enamna ikao nde ntsi iliyo, enamna ikao nde mara ya wao wayiva. Pvamwedja no uka nge lazimu rielewe mausude mwana malongo apvo ya handani ngamboshelo marahaba pvo yamba kutsodjoka henda ya voti Mwinyi. Sha tsi kandza nimwonese uka ibwana yahangu yandisa he o wakati Mwinyi yenda Beit Salam. Ha ukaya, mimi tsielewa ukaya. Hayini pvanu pvalo umani, hayini pvanu pvalo baya, e shombo sha handani sha uwana pvanu hama nda apvo handani nde amani. Ani ndo henda, ha ndo ufanya mahadisi. Apvo nge apvo holiho Mwinyi Baraka hashandze stratégie, nyindrwadjine itso ya upanga, sha haonesa uka nge lazimu rifanye mkontsi wa mahadisi, ili rihifadhwi yentsi, djapvo ko, ngamsubutu nambe uka Mwinyi Baraka hafuzu mwana ma journaliste, ha ukaya, eka hondo wangaliya, randzi Mwinyi Baraka yahenda, yafanya yenda ho présidence, yaonesa zembi zidjiriwo harumwa yentsi, hayini Mkomori, nguelewo ukaya zipvunguza. Zipvunguza ze ajali za ho mdro hitswa, zipvunguza ze prison, zipvunguza ze mbwana ikao zikao ufanyiwa ne sirikali, ze ndrongoo izo, eka mdru katsu hene mdru ngono kazipvunguza. Apvo nge yapvo, Mwinyi Baraka handisa ndro, ha uka haono ukaya, kapvatsi solution tsondo uka nge lazimu ihandani rindje harumwa mahadisi, kabla ya uzingara uka izo namba tsamba ntsina ufanya, tsamba ntsina uhadisi, ha uka kadjaka urira la marunda mwanama mtukufu. Iyo nde heli mimi niwonao mwisizoni, wahe mahadisi yatru yanu, rielewe ukaya, o wakati rilo nuwo unu, nena, ne shwabaha ikao, o wandru wendo harumwa ze voti zinu washirenge, handani no ukubaliana uka, ngwendo harumwa mbwana, ikao, wadjinika harumwa mafunvu mengo mine no ukaya, Azali ngudjondza yahibiye ze voti zinu. Apvo nge apvo, hayina mahadisi wafanyao, sha ngwasanao, wazingaro pvanu yapvo, ye ajali yentsi idjo pvira, ha uka iyo nde djoka udja no mtro damu, no hangamiza yentsi, harumwa zitrendwa za tsu ladhimu. Apvo nge apvo, mimi iyo nde heli ndjiwonao, na zila fikira ikao ngizo na Mwinyi Baraka, ndo sana yatsanganya wandru wendao, harumwa ze élections zinu, wakena djidzima, wakena mbwana ndzima, waelewane, ye deuxième tour yaheze voti zinu, hena mdzima ndawo, au waswili deuxième tour, eka itsoka nguwano na Azali, watsidjihundre harumwa utafautishiana. Mimi iyo nde heli ikao ze analyse zatru ne mbwana ya Mwinyi Baraka ya kisiasa, bali yahe mbwana yahe ngendeleyao, mwanama mtukufu. Marahaba, Papa Cheko, marahaba mendji, marahaba, rishukuri aho tsa urenge funvu ya mara sa tsena, ile. Mwana Mdabdu ho conclure, ile ni haraka, udjo tsa conclure namnadje, ila point d'actualité yahe masihu ya leo. Marahaba Said, nafikiri ukaya nari conclure za Maître Fahmi, ukaya ne namna nazamba pvanu, ukaya ze argument pvoko Fahmi haza avance, ze argument izo kazitsu tenir hata, parce que consigne yo djo nikiwa, surtout ze voti, ye namna zapvira, zipvi pvoko ye bulletin ika secret, kapvatsi mndru djuo, ye mndru ya mvoti. Donc, iyo nde maana pvoko ngaramba ukaya leo eka Fahmi, hendo dji déclarer ukaya nge candidat, apvo owa Komori ngwadjo uzidi, ani ngudjo zidisha ila namna pvoko wa Komori ngwarengao ma politiciens wa Komori ukaya otsi wandru wa miadi, udjo kausa izo wahamba. Donc, iyo nde maana pvoko ngariziredjeyo hakuyu, kazi argument yahamba, kazitsu tenir hata, haya, owa Komori, ani ngudjo menya ye classe politique ya Komori, hama nde namna yamenye, ani ngudjizidisha hama nde namna yamenye. Donc, izo ndizo ridjo ku conclure, eza Très bien. He ma candidat, pvoko wadjitisa wadji déclarer, ani wonsa ngwadjuwa ukaya ngwendao harumwa ze vote. Donc, mimi ntsuona ukaya ngapvo candidat pvoko Azali Assoumani ngudjo rindinda haye, parce que Azali hata système randzi 2016 hata pvaha, ukaya heni ndrongoo yadjo kufanya, il est toujours en avant, randzi ngutwaliye zo solution. Donc, za husu ze vote za 2024, Azali Assoumani, hesa hatwaliya ze solution yalo nizo. Badi, eka ye candidat pvoko ngarionao ukaya nge en avance, Mwinyi Baraka Said Soilihi, ika hashindi ike ngena stratégie ya nyumeni, parce que déjà ngarionao ukaya ngena wandru harumwa e CENI, na wongo una poste zilo clé. Donc, idjo kiri ke pvanu Mwinyi Baraka pvahe ngena stratégie idjo contre ye système ya mwayi daula Azali Assoumani. Donc, afi izo ndizo ridjo hamba, sha karaha karitsundjia mbese, karitsufanya débat ya pvili, uhusu wanu wandru wambao ukaya ze voti kazina upvira ha haki, kapvatsi sharia sha voti, yo nde mana watsoenda harumwa voti, Yusuf Mohamed Bwana, na Maître Mahmoud, na Abdallah Abdou Hassani, agwa. Donc, iyo sujet ya mbali mbese, ridjo ufanya débat usiku wa sa tsena, mtukufu Saidi. Donc, izo ndizo ridjo ukaza yapvo, marahaba, asante. Marahaba, mwana Mohamed Abdou, marahaba, watukufu kanga mrudunga wo, ndo upartager émission, mweshele mpartager émission ile, wandru wendji watushele, wadunge émission, mwamenoka, rikane point d'actualité, kawi karishi, kawo, misha ze avis ka partager, ngapvo kahamba ukaya, nge bidi yo Fahmi Said Ibrahim, yende harumwa ze voti, parce que ngapvo trahison, kapvatsi mahaba yahahe ne parti Juwa, et puis mwisha wa nusu yahawo wamba uka c'est une erreur politique, eka Fahmi Said Ibrahim hado henda candidat harumwa ze élections zidjao, naye haka pour les primaires, harenge miadu ka yenu djo shinda harumwa primaire, wo nde djo présenter ye parti Juwa, ye nge prêt, eka hashindwa ya msoutenir, djo choisisewa ne parti Juwa, eka hado fanya contraire, apvo ngutsundzo twama yo wa Komori, yo kaya, ya wazidisho kaya, wado hamba uka, wandru wa siasa, kwadja parti mizi izo wahamba. Selon mwana Mohamed Abdou, et puis ngoneso ka, c'est une erreur politique, wadjau, parce que, yapvo ngudjimenyo ila siasa hahe, c'est surtout ka, rangu harenge engagement, ketsubidi yende contraire yahe, ye mirongozo yahahe, naye, ye argument ka Fahmi Said Ibrahim kangu, nguya piye, ketsu teni. Pourquoi ? Parce que ngoneso ka déjà bulletin ika secret, imra ko vota djo vote ki secret, tsi bahi ye consigne yo kiri, mndru hadonwa, wadonwa consigne uka, na mvote mndru kadha, iyo tsi le argument ko ngedjo teni, itsongeze madu, Fahmi Said Ibrahim, yadjuwe yambe, ngono candidat, selon mwana Mohamed Abdou, et puis Faridi hazi appuyer, ngono ka c'est une erreur politique. Et puis, haonezo ne sawa djau, ila stratégie yahe Juwa wako voti Docteur Issa, ngono ka Docteur Issa, ngapvo wamba uka Docteur Issa, c'est un homme neuf, kawo, dabala, bala, ancien président Sambi, woyi harahara, swafi katsina shoko, namna ukaya, ngudjo, wandru Komori wendji ngwadjo accueillir ila candidature yahahe, parce que wetsi mndru ulo na tâche, wetsi mndru kaharumishiha, hafanya bêtise harumwa yentsi, sha woyi mndru docteur, ngusaidiyo wandru, nguangaliyo wa Komori, kaudu walo wawade. Donc, ngiyo avantage yo kaya, imsaidiye. Sha ngapvo waneso ka wadjau, c'est un handicap parce que katsudjulwa harumwa ila scène politique. Docteur Issa wetsi mndru djulwa, tsi mndru parfanya politique. Ce n'est pas facile, yo dja harumwa élection mandat yinu, ukao ngaridjuwa adversaire wahahe, nde mhuu wahe daula Azali Assoumani. Et puis, ze partage zika zindji. Mwana Mafaridi ngoneso kaya, cette fois-ci, ye kapvanu, ye élection présidentielle en 2024, kapvatsi zo mpulio barini, ba wa Komori walemewa, eni djo hundra wo nde djo ndjia Beit Salam, mwana Mohamed Abdou ngwambo ka non, ce n'est pas le cas, Azali Assoumani uwo, yo préparer ze solution, rahe problème ye djadja, donc Azali Assoumani wo nge prêt, hesa préparer ze solution zahe, hayi hantsi yapvo, ngulindo, le date lidje, donc sha Azali Assoumani, quel que soit, ye katsina mndru ya mrao, harumwa ma adversaire, il va faire ce qu'il veut. Izo, nyinyi wa Komori, nyi kaunga mdunga we politique, hawe namna djao, ngamdjushinda mu analyser, mwone ze enjeux, parce que mwana Mohamed Abdou ngoneso wadjau tsena ka, eka wa Komori wakana ulemewa, wadjo ka walemewa wakati ze roho zaka zalawa, hau wakati watsona mendro hala, hau wakati maesha kaunga we masengefu, kapvatsi mwenje, kapvatsi izo. Sha Faridi ngoneso ka makati, tsi makati. E makati ya 2024, yanu makati mandro djina, ngapvo wandru wendji déjà wesa walemewa, walo prêt harumwa ze élections zinu, wabate ne ili, ye haki ipvenuhe. Donc, izo nyinyi wa Komori kanga mdudunga unga mdudjo donner ze point de vue zanyu, mdonner analyse namna iliyo. C'est surtout que nge bliyo ngapvo nongo ka ketsu bidi ridiwa ze ba Komori ka, ngamdudunga harumwa chaîne de Komori ne ze médias partenaires, ne ndo ka nge bidiyo harumwa situation yinu, ye Mkomori ndo yahundre, nge bidiyo Komori ndo iganye harumwa ze hadisi yinu, e namna dje, ndo ka, hana Mkomori, hana mdzima ndasi, kangena devoir yo utsanga harumwa omtsango wahe ze élections zinu, namna dje, namna uka ye Komori ihundre, ishabaha yo kaya ritsisihe ntsini hau ritsiparwa na aibu harumwa ye dunia. Haizo, nyinyi wa Komori, kanga mrudunga harumwa chaîne de Comores, nganyi huru ya udjo mpare, mréagisse, mdje mpvira harumwa chaîne de Comores, mdone ze fikira zahanyu, mdone nona mono maswilaha, mona o namna le dudja liliyo, ngapvo isa wadiso djidéclarer makandida, ze ntsu zidjao, ngapvo wadjoko djidéclarer, Mwinyi Baraka, dans le 5, dans 2 jours là, dans 2 jours ngudjo djidéclarer, izo yadjo kandza yambe wa Komori, apvo nge, ngamdjodjo uhamba, ngapvo wahamba, kwatsu handza wende, ngwao prêt, izo rimwambiani, ngamdjo fanya émission spéciale yasa, kao ngwamonao ye mtukufu Issouf Mohamed Bano, kangudjo undra hunu Ulaya, nde na Maître Mahmoud, ufanya campagne, usensibiliser wa Komori, uka non, ketsu bidi wa Komori watombe harumwa piège, yokaya wandru wende harumwa élection, nge bidi ze forces pia zirumilwa, ne ze élections zinu zistoppewa. Hata mpaka ndapvo ngaridjo mshukurani, mbushira marahaba, ngaridjo redjei harumwa barnamaji yasa tsena, no mshukurani nyi kwa mkaurudunga mstahamili, hodunga ye point d'actualité inu, ngaridjo redjei harumwa point d'actualité yasa tsena, kamwe ngwapvendze, no mshukurani, mbushira marahaba, na yenshi ntsi ya Komori, na yenshi wana wa Komori, oranshi ondani, oranshi opvondze, masiku mema, asante, shukrani, marahaba mendji, masiku mema, shukrani. Marahaba, tsi ndo ze siku ya maudu ngasina mpango, pvo djioni, inshallah taala, harumwa chaîne de Comores. Asante, shukrani, marahaba.